Wann ee gesäit, dass eppes manifestement net gerecht ass, da muss ee jo probéieren, eppes dorun ze änneren. Mee dat läit awer elo net nëmmen an eiser Hand. Ech mengen, dat muss vun uewe kommen. Fir déi Schéier tëscht staarken a schwaache Schüler méi kleng ze maachen. Mir schaffe gell a si man näischt. Wéi eescht huele mir zu Lëtzebuerg d'Versprieche vun engem gerechte Schoulsystem? Lauschtert eis Reportage-Serie Schlechte Schüler. All 6 Episoden sinn elo disponibel op 100,7.lu, op Apple Podcasts, Spotify an iwwerall wou et soss nach Podcaste ginn. Genee 5 Minutten op zwou an domadder gudde Mëtteg hei op der Antenn vum Radio 10,7 a wëllkomm bei dësem Webinar vum Script mam Thema Alphabetiséierung op Franséisch. D'Alphabetiséierung an der Lëtzebuerger Schoul geschitt traditionell op Däitsch. Bleift dëst weiderhin de Kinnekswee? Dat ass eng ganz grouss Fro, déi mer eis haut natierlech stelle wäerten. An den internationale Schoulen Mat europäeschem Programm ass esou eng Alphabetiséierung haut scho méiglech. Zesumme wuessen, esou nennt sech dann e Pilotprojet iwwer d'Alphabetiséierung op Franséisch, dee bei der nächster Rentrée elo am Ganzen a 4 Schoule leeft, d'Schoul Deich zu Diddeleng, d'Fielser Schoul, d'Nelly Stein Schoul zu Schëffleng an d'Schoul zu Uewerkuer. D'lescht Joer am Mäerz hate mer op dëser Plaz jo am Webinaire Alphabetiséierung zu Lëtzebuerg iwwer déi aktuell Situatioun vun der Alphabetiséierung an de Lëtzebuerger Schoule geschwat. An Tëschenzäit ass d'Alphabetiséierung op Franséisch an enger Klass vum éischte Joer am Zykel zwee an der Nelly Stein Schoul zu Schëffleng schonn ugelaf. Et ginn deemno éischt Erfarungswäerter, Observatiounen a Feststellungen, déi mer natierlech och am Detail haut wäerten héieren. Dir kënnt wéi ëmmer Matdiskutéieren, Är Froe stellen, dat geet per Mail op fro@webinar.lu oder iwwer d'Whatsapp-Nummer 6 21 44 00 44. Fir unzefänken proposéieren ech emol, dass mer d'Ausso lauschteren vum Marco dos Santos. Säi Fils, deen ass am éischte Joer am Zykel zwee an der Nelly Stein Schoul, déi jo mat der Alphabetiséierung op Franséisch ugefaangen huet, an de Papp, dee verzielt, wéi et sengem Jong geet. Ça se passe très bien. Donc globalement, il fait déjà énormément de, de devoirs tout seul, il euh, assimile et comprend bien les instructions. Euh, on a très peu en fait à intervenir. Il est très motivé, donc euh, il faut pas lui courir après pour, euh, pour faire ses devoirs. Et euh, donc comme de toute façon on comprend bien la langue, ça pose pas de problème du tout en fait. Eigentlech kéint mer elo ophalen an einfach alleguerten heem goen. Et wënscht jo jidderee sech, datt dat alles esou leeft an datt all Kand esou motivéiert ass. Mir analyséiere wéi gesot an deem Teil dee Pilotprojet Alphabetiséierung op Franséisch Zesumme wuessen. Dofir hunn ech awer 4 Gäscht am Studio, déi hoffentlech bis hallwer 4 awer sëtze bleiwe wäerten. Dat ass lénks vu mer d'Lynn Lagodny, Dir sidd Coordinatrice Vum Projet Zesumme wuessen. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Verzielt eis emol e puer Wuert iwwert de Projet. Jo, also zanter dëser Rentrée am September ass de Projet Zesumme wuessen a 4 Pilotschoulen ugelaf. An nieft der Alphabetisatioun op Däitsch gëtt hei eben eng Alphabetisatioun op Franséisch ugebueden. An deenen 3 Schoule gouf mam Cycle eent gestart, wou et dëst Joer virun allem ëm d'Orientatioun vun de Schüler an awer och d'Preparatioun op déi jeeweileg Alphabetiséierungssprooch goung. Dann an der Nelly Stein Schoul zu Schëffleng, wéi scho gesot, sinn am September schonn d'Schüler an enger Alphabetiséierung op Franséisch gestart. Beim Projet geet eis virun allem drëms, fir genau dëse Schüler am Cycle zwee e méiglech gudden an einfache Start an d'Liesen an d'Schreiwe léieren ze bidden, dat entweder op Däitsch oder eben op Franséisch. Merci dofir. Vis-à-vis hu mer dann de Philippe Cloos, Direkter EF Regioun Suessem. Jo, Dir hutt als Direkter vun der Regioun Suessem decidéiert, schonn e Joer éischter wéi déi 3 Pilotklasse mat der Alphabetisatioun op Franséisch ze starten. Wat huet dann déi Decisioun motivéiert? Wéi mer an der Schoul zesummesouzen an driwwer geschwat hunn, dass mer do géinge matmaachen, ass natierlech och d'Fro séier opkomm, Firwat waarden? An do hu mer d'Elementer alleguerten zesummegedroen an hunn eigentlech geduecht an festgestallt, dass d'Rahmenbedingungen an der Nelly Stein Schoul eigentlech ideal wäre fir scho kënnen lasszeleeën. Mir hunn an där Schoul mat Sproocheprofiller ze di vu Kanner, déi do säit Joren esou sinn, datt se wäit ewech si vum Däitschen. an deementspriechend och d'Lëtzebuergesch do keng Bréckefunktioun méi ka schloen. A säit Jore sinn och dann do déi néideg Upassungen esouwuel an dem Cycle eent wéi och schonn am Cycle zwee gemaach ginn, well mer einfach feststellen, dass mer en aneren Training, en ugepasstenen Training vun der phonologescher Bewosstheet musse maachen, fir iwwerhaapt déi Kanner op en, op eng Basis ze kréien, fir mat der Alphabetiséierung kënnen unzefänken. A well dat alles schonn ganz strukturéiert iwwer eng Rei Jore gelaf ass, hu mer du geduecht, ma dann fänke mer direkt un, well dann kënne mer och schonn deene Kanner, déi dann elo an de Cycle 2 I kommen, dee Steen am Ufank aus dem Wee raumen. Nieft Iech ass d'Sarah Scholtes. Och Iech gudde Mëtteg. Dir sidd Léierin am Cycle 2 zu Schëffleng an Dir hutt also deelgeholl un deem Projet Zesumme wuessen. Dir hutt en konkret an der Schoul ëmgesat. Kënnt Der schonn éischt Konklusiounen zéien, elo bal um Enn vum Schouljoer? Also den éischte Bilan fält definitiv ganz positiv aus. Et war e ganz spannend Joer, souwuel fir d'Kanner wéi och fir d'Enseignanten, déi am Projet geschafft hunn. Si hunn dat super gemeeschtert, obwuel de Grupp awer natierlech e bëssen am Fokus stoung. Ech wëll elo net direkt am Ufank an den Detail goen, mee wat een awer effektiv soe kann, wat mir elo festgestallt hunn um Terrain, ass, dass eng franséisch Alphabetiséierung Kanner, déi de Krittären entspriechen, definitiv de Wee an d'Liesen a Schreiwe léiere méi einfach maache kann. Dat ass eng ganz kloer Ausso. Dann gudde Mëtteg och, Marc Schmit, den Direkter vum Centre de Logopédie. Jo, Dir hutt mat Kanner an Jonker ze dinn, déi en auditiven Defizit hunn an oder e Problem mat der Sproochentwécklung an dem Schwätzen. Erkläert eis vläicht, awéiwäit eng Alphabetiséierung op Franséisch dëse Schüler an innen zegutt komme kann. Jo, maachen ech ganz gären. Ech muss do e bësse méi wäit aushuele vläicht. Maacht An och et. vläicht eng Bemierkung am Vir, virdru schonn, op déi mer bestëmmt nach zréckkomme wäerten. Also all Kand, ob et e Kand ass mat sproochleche Problemer oder e Kand, wat eng gutt Sproochentwécklung matmécht, fir all Kand gëtt et méi liicht, an enger Sprooch alphabetiséiert ze ginn, an där et gutt lautsproochlech Kompetenzen huet. Ech mengen, dat ass evident. wéi wann an enger Sprooch géif alphabetiséiert ginn, wou et ebe keng gutt lautsproochlech Kompetenzen huet. Fir d'Schüler aus dem Centre de logopédie trëfft dat ëmsou méi zou. Ech mengen, ech ginn e bëssen am Detail dorobber an, mee ech mengen, och dat schéngt evident ze sinn. Ech mengen, wa mer e Schüler hunn aus der Logopédie, dee 6 Joer huet, also ageschoult soll ginn, an deen net esou gutt Lëtzebuergesch oder Däitschkompetenzen huet, deen huet nach vill méi Problemer wéi déi aner Kanner. déi keng Sproochentwécklungsstéierung opweisen, fir an an enger Sprooch alphabetiséiert ginn, déi een net esou gutt kann. Bon, firwat ass dat esou? Dat ass elo déi déi gutt Fro. Also d'Haaptzilpopulatioun vun der Logopedie si Kanner, also niewent deenen, déi elo net gutt héieren, si Kanner, déi en TSL, nenne mer dat, opweisen, also en Trouble spécifique du développement du langage. Deen däitsche Begrëff Sprachentwicklungsstörung ass vläicht e bësse méi geleefeg wéi dee franséischen, mee do schwätze mer awer vun enger, vu Schüler, déi 5 bis 6, 7 Prozent vun der Populatioun ausmaachen, also schonn net näischt. All dës Kanner, also déi 5, 6, 7 Prozent, hu ganz vill Problemer Sproochen ze léieren. Hir éischt Sprooch natierlech hu se Problemer, awer och all weider Sproochen, déi se da léieren. An enger éischter Phas ëmmer déi geschwate Sprooch, also d'Lautsprooch, an an enger zweeter Phas dann och déi geschriwwe Sprooch, also liesen a schreiwe léieren. D'Ursaachen, an dat ass elo wichteg ze verstoen, déi leien ëmmer am Beräich vun der auditiver Veraarbechtung, wéi Dir gesot hutt, a ganz speziell och doranner, dass hiert Kuerzzäitgedächtnis ageschränkt ass, hiert auditiivt Kuerzzäitgedächtnis. Alles wat se héieren, hu se Problemer fir dat ze verschaffen. Also d'Kuerzzäitgedächtnis spillt do e ganz wichtege Rôle. Déi Mémoire erméiglecht engem ze verstoen, wat gesot gouf, mee awer och si méiglecht awer engem och ze verstoen oder d'Analys ze maachen vu Strukture vun deem wat gesot gout, also vu Sätz, vu Wierder, vu Lauter. Et geet deemno ëm den Inhalt op där enger Säit, awer och ëm, also ëm d'Verständnis, mee awer och ëm de formalen Aspekt. Deemno Lauter ze differenzéieren, eng grammatesch Reegel zum Beispill ze erfaassen. Dat heescht, déi auditiv Mémoire ass bei där Populatioun, déi mir an der Logopedie hunn, ass wierklech do ageschränkt, manner performant a sinn dowéinst grouss Problemer an der Sproochentwécklung. Gutt, wann een da bedenkt, datt an enger Sprooch alphabetiséiert ze ginn heescht, an dorobber komme mer wahrscheinlech och nach zréck, datt ee codéieren an decodéiere muss, deemno fäeg sinn, fir dat, wat een héiert, verschrëftlechen ze kënnen, respektiv dat, wat ee gesäit, Schrëftbiller, verlautlechen ze kënnen an en plus verschaffen, respektiv verstoen ze kënnen, wat gesot gëtt oder wat do geschriwwe steet, kann sech virstellen, wéi schwéier dat fir e Kand mat auditive Veraarbechtungsproblemer ass, a ganz besonnesch, wann d'Kand. keng gutt Kompetenzen an der Alphabetiséierungssprooch huet. Deemno, der lange Rede kurzer Sinn, e Kand mat enger Sproocherwerbstéierung a relativ gudde Kompetenzen am Franséische sollt dowéinst op Franséisch alphabetiséiert ginn, wann déi Méiglechkeet besteet, genee wéi och e Kand mat gudde Kompetenzen am Lëtzebuergeschen oder Däitschen am beschten op Däitsch alphabetiséiert gëtt. Et war effektiv wichteg, bëssen auszehuelen, fir de Kontext ze erklären an dat dote besser ze verstoen. Jo, Alphabetiséierung ass jo e Wuert, ënnert deem sech ganz villes virgestallt gëtt. Et ass Buschtawe schreiwen, liesen, verstoen. Mee wat bedeit genee Alphabetiséierung? Wat muss e Kand vun sech aus un Capacitéite matbréngen, fir datt Sproocheléieren einfach an natierlech geet? Wat ass do wichteg? Mä wann een de Begrëff Alphabetiséierung hëlt, géif e vläicht nach besser e Synonym gebrauchen, nämlech de Schrëftsproocherwerbsprozess. Ech mengen, dat seet scho och méi aus wéi de Begrëff Alphabetiséierung un sech. Dat heescht, dee Begrëff gëtt ëmmer geholl, fir ze weisen, dass et e Prozess ass, dee wierklech eng laang Zäit undauert. An am beschten ze verstoen ass dat, wann een de Pendant hëlt am Beräich Lautsprooch, de Lautsproocherwerbsprozess, do weess ee ganz genau, deen dauert jo och eng Partie Joren. Dat heescht, e Kand kënnt op d'Welt, fänkt un, eenzel Wierder ze schwätzen, Kombinatioun vu Wierder, fänkt u Sätz ze produzéieren an esou weider an esou fort. Also och e Prozess, dee laangwiereg ass an deen e puer Joer dauert. Och de Schrëftsproocherwerbprozess ass laangwiereg an duerchleeft ënnerschiddlech Stufen. Ech mengen, déi meescht kennen déi verschidde Stufen. An enger éischter Phas muss e Kand sech an déi Sprooch, an d'Alphabetiséierungssprooch eranhéieren, déi Einhörphase, wéi se oft genannt gëtt. Et muss de phonologesche Code, dee muss geknackt ginn, wéi mir ganz gäre soen. Dat heescht, déi eenzel Lauter mussen erfaasst ginn, vuneen differenzéiert ginn. Eng Lautketten, dat wat een héiert, muss opgeschlësselt ginn, fir d'éischt a Wierder, dann a Lauter. Alles dat ganz enk, ne, verknüpft mat der phonologescher Bewosstheet. Dat heescht, d'Kand duerchleeft am Fong eng sougenannten alphabetesch Phas, wou et léiert, Lauter a Buschtawen ze codéieren an och ëmgedréint, Buschtawen a Lauter. Wéi mer wëssen, ass déi Phas a verschiddene Sproochen, wéi dem Latäin, ech mengen dat wësse ganz vill Leit, oder och dem Finneschen, ass e bësse manner bekannt, einfach well all Laut engem Buschtaf entsprécht. Dat ass net an alle Sproochen de Fall, am Däitschen nach e bësselche méi, an enger Sprooch wéi Englesch ganz wéineg. Dat heescht, do hu mer dat Eent-zu-eent-Verschrëftleche vill manner wéi elo zum Beispill am Finneschen, an dat mécht et eben e bësse méi schwéier. No der alphabetescher Phas kënnt déi orthographesch Phas. Dat heescht, do ginn eng Partie orthographesch Reegele geléiert. Déi bekanntsten ass ëmmer déi Auslautverhärtung, Hand gëtt en t ausgeschwat, muss awer en d geschriwwe ginn. Dat heescht, wann ee verlängert, Hände, da weess een dat. Respektiv, jo, déi Saach mat schwimmen kritt eben zwee m-en an net just een m, obschonn een der nëmme just een héiert. Firwat? Well den i an deenen zweesilbege Wierder kuerz ass. Do fonctionnéiert dann déi Reegel, fir dann do ze verduebelen, déi Konsonanten. A schlussendlech nach déi morphologesch Phas, och ganz wichteg, wou een dann nach muss d'Schrëftbild ofleeden aus anere Wierder. Hände kënnt vun Hand, also muss mer en A mat zwee Punkte schreiwen, oder die Wälder kënnt vu Wald, also en A mat zwee Punkten. Dat heescht, aus deene Stufen, wann ee sech déi genee ukuckt, déi alphabetesch Phas an dann duerno déi orthographesch Phas an déi morphologesch Phas, dann ass et onschwéier wierklech ze erkennen, dass gutt Kompetenzen an där Sprooch, an där een alphabetiséiert gëtt, wichteg sinn, fir déi verschidden Etappen ze duerchlafen. Mee wou fänkt Alphabetiséierung un an wéi differenzéiert een Alphabetiséierung an Basiskompetenzen? Oh, dat ass och eng ganz gutt Fro. An also mir erklären et ëmmer am léifste mat deene verschiddenen Viraussetzungen oder Bedingungen, déi een am Fong muss hunn, fir de Schrëftsproocherwerbsprozess, dat Wuert gebrauchen ech ganz gären, fir dee gutt ze duerchlafen. An do soll een ëmmer ënnerscheeden tëschent interne Faktoren, also dat wat d'Kand mat op d'Welt bréngt, dat genetesch bedéngt ass, an den externe Faktoren, also dat wat d'Kand am Fong an sengem Ëmfeld virfënnt, an der Famill, an der Schoul an esou weider an esou fort. Wichteg intern Viraussetzungen, déi ugebuer sinn, wéi ech gesot hat, an déi d'Schwätzen an d'Schreiwe léieren och, net just d'Schwätzen, mee och d'Schreiwe léieren vereinfachen, sinn beispillsweis eng gutt auditiv Veraarbechtung, iwwer déi mer rieds haten, eng gutt auditiv Mémoire, ne, dee Kuerzzäitspäicher, deen een huet. An da wann et ëm d'Liesen an d'Schreiwe geet, kënnt nach derbäi, also dat anert och, mee et kënnt nach derbäi, eng gutt visuell Veraarbechtung, eng gutt Visuell a graphomotoresch Mémoire, déi ass och ganz wichteg. Dat heescht, wann een dës Viraussetzungen huet als Kand, da brauch een sech an der Reegel keng gréisser Gedanken ze maachen. Dat sinn déi intern Faktoren. Wichteg awer och déi extern Faktoren. Also als als Bezuchspersoune vum Kand geet et am Fong drëms, fir vill a gutt mam Kand ze schwätzen. Dat ass dat aller, allerwichtegst. Sief dat als Elterendeel, sief dat an der Schoul an esou weider an esou fort. Eng Rëtsch Kanner hu keng gutt intern Viraussetzungen, dat wat ee mat op d'Welt bréngt, fir schwätzen an och duerno liesen a schreiwen ze léieren, well se an der auditiver Veraarbechtung oder och an den anere Beräicher, déi ech opgezielt hunn, Problemer opweisen. Dëst trëfft, wéi scho gesot, op d'Kanner aus dem Centre de logopédie haaptsächlech zou, mee awer net just op déi, och op aner Kanner. Gutt, wat brauche lo déi Kanner, déi keng gutt auditiv Veraarbechtungsfäegkeeten hunn a Problemer der Sproochentwécklung opweisen, fir hir Schwächten, déi se dann eben hunn, ze kompenséieren? Dat heescht, si brauche virun allem visuell Ënnerstëtzung. Villes muss visuell duergestallt ginn. Hei schwätzt een dann vum Ausnotze vun de Ressourcen, déi d'Kanner da matbréngen. Et schafft een ressourcenorientéiert. Zum Beispill, an ech mengen dat ass ganz gängeg, gëtt eng grammatesch Reegel mat de Kanner zesummen erschafft, also reflektéiert an da ganz prägnant a Form vun engem Plakat zum Beispill visuell duergestallt, visuell fixéiert. Dat visuell ënnerstëtzt d'Léieren respektiv den Erwerb vun enger Sprooch. Dat ass ee wichtege Punkt. An nach vläicht zum Schluss nach en zweete Punkt, deen och ganz wichteg ass, also niewent der visueller Ressource, déi d'Kand da mat sech bréngt, hunn déi meescht Kanner mat deene Problemer, déi ech, vun deenen ech geschwat hunn, och am Beräich vum Meta, Metasproochlechen hir Stäerkten. Also bei Kanner mat Schwierigkeiten am auditive Beräich geschitt eben net alles vum selwen, net alles implizit, sou wéi e Kand, wat gutt Viraussetzunge mat sech bréngt, eng Sprooch léiert. Wat muss een also maachen? Et muss ee vill iwwer grammatesch Reegelen zum Beispill nodenken. Metasproochlech, dech mat de Kanner erschaffen, ëm wat et geet, an dat visuell fixéieren an ëmmer erëm driwwer schwätzen. An dat ass net just elo am grammatesche Beräich, mee an alle Beräicher vun der Sprooch a praktesch bei allem, wat wichteg ass, fir eng Sprooch ze developpéieren. An dat mécht et fir déi Kanner esou schwéier. Et ass e laange Prozess. D'Viraussetzunge sinn net do, fir et einfach ze duerchlafen, an duerfir déi Kompensatiounsméiglechkeeten, déi Ressourcen, déi d'Kand huet, visuell a metasproochlech ëmmer erëm notzen. Da gi mer mol bei d'Sarah Scholtes eriwwer kucken, wat ass oder wat ass Är Erfahrung, wat d'Kanner am Idealfall scho misste matbréngen, fir datt Dir se kënnt gutt alphabetiséieren? Ech denken, den Här Schmit huet elo scho ganz vill erkläert. Fir Kanner optimal kënnen z'alphabetiséieren, mussen déi sougenannte Virleeferfäerdegkeete gefestegt sinn. Dat heescht, am beschte Fall verstinn d'Kanner d'Alphabetiséierungssprooch, wa se an d'Schoul kommen an hunn deemno och schonn e gewëssene Wortschatz, deen einfach present ass, zum Beispill well et hir Mammesprooch ass oder well et eng Sprooch ass, déi se einfach och ausserhalb vun der Schoul nach begéinen. Da spillt d'phonologesch Bewosstheet natierlech eng ganz grouss Roll. Dobäi geet et zum Beispill ëm d'Zerleeë vu Lauter, ëm Anlauter erkennen, Reimen, herno déi éischt Wierder schreiwen, andeems een einfach zesummesetzt, andeems ee Lauter zesummesetzt. Et kann een deemno am Fong soen, datt en éischt Verständnis vu Sprooch an deem doten Alter muss present sinn, fir optimal liesen a schreiwen ze léieren. Am Nachhinein fërderen, nobesseren kann een natierlech, mee wat d'Ausgangsbasis awer besser ass, wat de Léierprozess erfahrungsgeméiss och méi einfach eben ass fir d'Kanner. Zu Lëtzebuerg gëtt och ronderëm dem Sujet gefuerscht, fir erauszefannen, wat den Ist-Zoustand ass vu Sproochkompetenzen an Kapazitéite bei Kanner, déi zu Lëtzebuerg ageschoult sinn. Eng vun de Fuerscherinnen, déi schafft am Luxembourg Center for Educational Testing, dat ass d'Caroline Hornung. Si ass Léierin, Fuerscherin an Psychologin. Eng Haaptmissioun vun deem Zenter ass, mat den Épreuves standardisées ze iwwerpréifen, ob d'Bildungsziler vum Zykel virdrun erreecht sinn. D'Caroline Hornung entwéckelt Tester, déi am Ufank vum Zykel zwee duerchgefouert ginn. Si betount, datt phonologesch Bewosstheet, Buschtawen erkennen an zum Beispill Héier verstoen, wichteg sinn, fir datt Kanner kënnen op enger zolitter Basis alphabetiséiert ginn. Par contre fält de sozioekonomeschen Hannergrond manner an d'Gewiicht, och och wéi déi sougenannte Bréckefunktioun Lëtzebuergesch-Däitsch ass net fir all Kand wouer. Datt d'Kanner, wa se liesen a schreiwe léieren, déi Sprooch, an där se liesen a schreiwe léieren, d'Alphabetiséierungssprooch, och verstinn a schwätze kënnen, well dat d'Basis einfach mécht, datt een einfach schonn eng Bedeitung vu Wierder huet an dann déi Sprooch versteet an se dann natierlech och kann ufänke liesen a schreiwen ze léieren. Aner wichteg Virleefer sinn awer och d'phonologesch Bewosstheet, dat heescht engersäits Wierder zum Beispill a Silben ze zerleeën oder Wierder a Lauter ze zerleeën, Reimer ze erkennen an dann awer och zum Beispill schonn Fäegkeete wéi Buschtawen. mat engem Laut ze kombinéieren oder och d'Buschtawe schonn ze kennen, mam Numm zum Beispill. Dat sinn och Virleefer, déi hëllefen, datt een Liesen a Schreiwe léiert. Dann Liesen a Schreiwe léiere stellt eng kognitiv Erausfuerderung duer, virun allem ufanks, wann ee soll emol léieren, fir Lauter mat Buschtawen ze verbannen. A fir Kanner, déi d'Alphabetisatiounssprooch elo net verstinn, verlaangt een am Fong eng duebel Tâche, Se solle gläichzäiteg léieren, eng Sprooch ze verstoen a se sollen awer och dës Sprooch da liesen a schreiwe léieren. Dat ass vill verlaangt. Laut dem Plan d'études ass d'Unterrechtssprooch vum Cycle I jo Lëtzebuergesch. Do sollen awer natierlech och d'Familljesprooche vun de Kanner gewäertschätzt ginn. Wat awer elo wierklech nach an deem lëtzebuergesche Curriculum feelt, dat ass Däitsch. Also datt wierklech Däitsch dann als Alphabetisatiounssprooch, déi awer och sollt virbereet ginn, déi kënnt am Curriculum, am Plan d'études net vir, well eben, wéi ech virdru scho gesot hunn, ganz laang vun deem Transfert Lëtzebuergesch-Däitsch ausgaange ginn ass. Dat heescht, een, dee gutt Lëtzebuergesch kann, dee léiert automatesch Däitsch. An dat weisen eis Etüde jo, datt dat net esou de Fall ass. Par contre, et geschéien Ännerungen an der Bildungslandschaft vum Cycle 1 an och vum Cycle 2. An do ass zum Beispill elo dee Pilotprojet vun der Alphabetisatioun op Franséisch. Do ass dat e gudde Virreider, fir ze weisen, wéi een et ka maachen. Well do ass et jo esou, datt Kanner, déi dann duerno op Däitsch alphabetiséiert ginn, schonn op Däitsch preparéiert ginn am Cycle 1, an déi, déi op Franséisch alphabetiséiert ginn, gi schonn op dat Franséischt am Cycle 1 preparéiert. Also dat, mengen ech, ass effektiv deemno wichteg, Geschichten, Ecouten, phonologesch Bewosstheet op Däitsch a fir déi aner Kanner eben op Franséisch dann unzebidden. Wann e Kand souwisou schonn eng eng éischt Sprooch gutt opgebaut huet a schonn phonologesch Bewosstheet huet an där Sprooch, dann ass dat sécher ganz hëllefräich fir Liesen a Schreiwen an enger anerer Sprooch ze léieren. Souwäit also d'Caroline Hornung. Elo riichten ech mech nach eng Kéier un de Marc Schmitt. D'Épreuves standardisées, déi gi jo fir d'Grondschoulen erstallt. Mee wéi gëtt de Monitoring fir Kanner mat Lauschter an Héierdefiziter gemaach? Ass et net nach méi noutwenneg, ebe grad an enger Sprooch z'alphabetiséieren, an där d'Kand sech wuel spiert? Jo, dat ass och e ganz wichtege Punkt, dat doten. Also mir versichen d'Kanner mat sproochleche Problemer, déi dann zum gréissten Deel och Problemer am Schreiwe léieren kréien, ganz fréi ze erfaassen. Dat ass ëmmer eist Zil, am beschte schonn am Précoce, also an engem fréien Alter. Dat heescht, den Dépistage vum Centre de logopédie setzt och dann do schonn un, nämlech am Précoce, wou mer da landeswäit och kucken, wéi eng Kanner dass Problemer hunn am am Schwätze léieren, déi dann och potenziell Risikokanner sinn, fir herno och net gutt liesen a schreiwen ze léieren. D'Zil vum Dépistage besteet ëmmer an enger éischter Phas doranner, fir ze kucken, ob beim eenzelne Kand zumindest eng Sprooch an deem oft komplexen Ëmfeld, wou d'Kand eben opwiisst, am Mëttelpunkt steet. Dat ass ëmmer ganz wichteg ze kucken. Dës ass, wéi mer scho gesot haten, déi staark Sprooch da vum Kand. Dës staark Sprooch bitt, wéi och elo grad gesot ginn ass, ëmmer d'Fundament fir all aner Sproochen, déi dann nach geléiert ginn, an doriwwer eraus d'Fundament fir d'Gesamtentwécklung vum Kand, net just am sproochleche Beräich, mee och zum Beispill am kognitive Beräich. Déi staark Sprooch an de Mëttelpunkt ze setzen, heescht mol fir d'éischt eesproocheg ze denken, fannen ech ëmmer e ganz wichtege Punkt. Deemno, ier mer vu Méisproochegkeet schwätzen, ëmmer fir d'éischt mol eesproocheg iwwerleeën a speziell de Prinzip first language first iwwerpréiwen. Steet d'Sprooch vun der Mamm, vum Papp am Mëttelpunkt, respektiv, wann et zwou verschidde Sprooche sinn, gëtt zumindest eng vun deenen zwou vill a gutt mam Kand geschwat. Speziell an eiser ganz komplexer Gesellschaft, wéi mer wëssen, wat d'Sproochevillfalt betrëfft, léiwer an eng éischter Phas, géif ech emmer soen, konservativ iwwerleeën, dat heescht eng Sprooch an de Mëttelpunkt stellen, dëst a ville monolinguale Situatiounen, wéi dat heescht, deemno a Phasen, wou just dës eng Sprooch och da geschwat gëtt a keng keng Vermëschung vu Sproochen optaucht. Duerno iwwerleet een da méisproocheg, no deenen eesproochegen Iwwerleeungen. Am beschte schafft ee fir déi eenzel Familljen e Sproocheprojet, sou nennt een dat, aus, an zwar am Sënn vun Sproochen organiséieren. Dat ass also de Ferm, de Fachterminus, deen een gebraucht. Also wéi eng Sprooch gëtt wéini gebraucht, a wéi enger Situatioun oder a wéi enge Situatiounen si méi wéi eng Sprooch present. Wann dat an engem fréien Alter gutt gemat gëtt, huet een am Fong de Grondsteen geluecht, fir gutt schwätzen an och gutt liesen a schreiwen ze léieren an engem spéideren Alter. Sou, wann déi staark Sprooch vum Kand elo eng vun den Alphabetiséierungssproochen ass, tiptop, dat wier jo optimal fir d'Kand. Ass dat net de Fall, sou bilt se awer, wéi grad gesot, d'Fundament fir d'Alphabetiséierungssprooch als zweet oder drëtt Sprooch am Cycle I gutt ze léieren oder och schonn an den non-formale Strukturen, wéi et hautdesdaags dann de Fall ass. Wéi séier dës da geléiert gëtt, hänkt natierlech dovunner of, wéi no déi zwou Sproochen unenee sinn, also wéi enge Sproochfamilljen se ugehéieren. Als Alphabetiséierungssprooch verstinn ech déi franséisch Sprooch ganz kloer, respektiv déi däitsch Sprooch, awer mat e puer Ofstrécher och déi Lëtzebuerger Sprooch, well mir wëssen, Lëtzebuergesch an Däitsch hu ganz vill Gemeinsamkeeten a ganz gutt Kompetenzen am Lëtzebuergesch ass sécher och eng eng Bréck, fir dann an d'Alphabetiséierungssprooch eranzekommen. Da komme mer emol konkret op de Projet Zesummen wuessen, Grandir ensemble ze schwätzen. Also fir een Deel vun der Klass geet dann d'Alphabetiséierung op Franséisch an fir en aneren Deel op Däitsch. Wat sinn d'Krittären, fir déi eng Kanner op Franséisch an déi aner op Däitsch z'alphabetiséieren oder z'orientéieren? Wien huet d'Krittären ausgeschafft? Lynn Lagodny. Genau, also mir hunn eis do vill Gedanke gemaach iwwer d'Krittären. Déi sinn natierlech an enger éischter Phas zu Schëffleng am Cycle 1 an Cycle 2 ausgeschafft ginn. Si hunn dat zesumme mat hirem Aarbechtsgrupp an hirem Direkter an hirem IDS gemaach. A mir hunn dat an eisen interne Reuniounen diskutéiert. An esou si mer am Fong dann zréck an de Réseautage gaangen, wou mer alleguer d'Enseignanten aus deenen anere Pilotschoule gesinn. An do ass dann am Fong festgehale ginn, datt mer dräi Haaptkrittären hunn. Dat sinn éischtens, wéi den Här Schmit och scho gesot huet, d'Familljesprooch vum Kand. Wat ass dem Kand seng staark Sprooch? Schwätzt et nach aner Sproochen doheem? Wat sinn awer och vläicht eventuell Schoulsproochen an der Famill, dat heescht Lëtzebuergesch, Däitsch oder Franséisch? A wéi eng Sproochen héiert d'Kand iwwerhaapt nach an der Maison relais, bei Dagesmammen, bei de Grousselteren a sou weider? Dann spillen déi mëndlech Kompetenzen an de Schoulsproochen eng grouss Roll, dat heescht Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch. Wéi ass dem Kand seng mëndlech Entwécklung a wat sinn d'Ënnerstëtzungsméiglechkeeten an der Famill an am Ëmfeld, fir bei enger däitscher respektiv enger franséischer Alphabetiséierung d'Kand ze ënnerstëtzen. Dann als leschte Punkt de Sproocheprojet, dat heescht d'Perspektiv vun den Elteren a vun der Famill. Wat wënschen d'Elteren sech iwwerhaapt, wat hir Kanner fir Sprooche léieren a wat ass hire Projet? Hunn si wëlles, méi laang am Land ze bleiwen oder ass dat just fir zwee Joer? Och dat ass eppes, wat soll berücksichtegt ginn. Dir koordinéiert de Projet vun der Alphabetiséierung op Franséisch an enger Ufanksphas mat 4 Pilotschoulen, dat ass Deich, Diddeleng, Fiels, Uewerkuer a Schëffleng. Wéi ginn didaktesch Materialien a Methode fir d'Alphabetiséierung erausgesicht? Jo, also mir hunn ugefaangen eng Bestandsopnam ze maachen, wéi eng Bicher an internationale Schoule genotzt ginn, well si do schonn immens vill Expertise hunn. Dann hu mer déi Bicher zesummen analyséiert. Mir hunn dat mat enger Formatrice vum IFAN gemaach a mir hunn dat zesumme gemaach mat den Enseignanten, déi elo konkret am Projet schaffen. Dat war éischter fir déi franséisch Bicher alleguer. Dann hu mer den Enseignanten do och eng Permanence ugebueden, wou si konnte bei eis iwwer déi Bicher schwätze kommen, Froe stellen, e Feedback kréien an och Zousazmaterial proposéiert kréien. E weidere Schratt war d'Visitt op Didacta, wou mer am Fong zesummen hi ware fir däitsch Materialien als zweet Unterrichtssprooch eis unzekucken. An, bon, an eisem Réseautage, wou eben déi 4 Schoule present sinn, analyséiere mer ëmmer weider, wat, wat genotzt gëtt. Wat waren dann déi Haaptdefien an der Ëmsetzung? Jo, also d'didaktesch Material bleift schonn ee groussen Defi. A fir de Rescht, mengen ech, krute mer dëst Joer awer alles gutt geléist bis elo. Dat ass jo dann och emol eng gutt Nouvelle. Wie sinn dann elo alles Acteuren fir dëse Projet, dass deen och optimal ka funktionéieren? Ma bon, ugefaange bei de Schüler an hiren Elteren an dann d'Enseignanten, déi natierlech dee Projet um Terrain ëmsetzen, an den Aarbechtsgruppe schaffen a sech eben och am Réseautage austauschen, déi dann awer ganz enk encadréiert gi vun hire Regionaldirektiounen, déi dann och déi regional Koordinatioun hunn, d'Schoulen eben och an der Planung, an der Gestioun beroden an hinnen hëllefen. Dann hu mer d'Enseignanten aus den internationale Schoulen, déi hir mat, hinne mat hirer Expertise zur Säit stinn a beroden an eben och bei de Preparatiounen hëllefen an awer och Hospitatiounen an hire Klassen ubidden, dat heescht wou d'Enseignanten aus de 4 Schoule kënnen an déi international Schoule kucke goen, fir sech do Unterrichtseenheeten unzekucken. Den IFAN ass ee weideren Acteur, well e spezifesch Formatiounen an Hospitatiounen ubitt. fir eise Projet. Dann de Script, deen eben dann d'Coordinatrice stellt an d'national Koordinatioun iwwerhëlt zesumme mam Service de l'enseignement fondamental, dee sech ënnert anerem och nach ëm d'Législatioun an de Contingent këmmert. Dann hu mer d'Uni Lëtzebuerg, déi de Projet vun Ufank un enk begleet huet. Dann ebe, wéi scho gesot ginn ass, de LUCET, dee mat den Épreuves standardisées de Projet och evaluéiert. Do nieft där quantitativer Method hu mer awer dann och déi qualitativ Method, wou dann Fokusgruppe wäerten am September starten. Dann hu mer nach de Conseil scientifique mat 3 Professeren, den Här Escudé vun der Uni Bordeaux, d'Madame Christine Helot vun der Uni Stroossbuerg an d'Madame Polzin-Haumann vun der Uni Saarland. An déi beroden eis eben och enk am Projet. A fir ofzeschléisse sinn et dann natierlech nach déi 4 Gemengen. Genee, an d'Gemeng, déi spillt eng ganz grouss Roll an der Ëmsetzung vun esou engem Pilotprojet. Wéi dat geet a wat fir eng Roll se spillt, esou eng Gemeng, dat erkläert elo d'Schoulschäffen vun Diddeleng, d'Josiane Di Bartolomeo-Ries. Also dat sinn éischter ënnerstëtzend Moossnamen, well mir jo wëssen, datt awer dat e Projet vum Ministère ass an d'Enseignanten och dem Ministère ënnerstinn. Natierlech droe mir vill dozou bäi, well mer awer participéieren un Reuniounen, un Elterenowenter an och natierlech, wa se Besoin, spezifesch Besoinen hunn, Säll mol anescht aménagéieren. Ech mengen, do kréie se eis voll Ënnerstëtzung. Jo, et ass Pilotphas. Also ech, am Ufank waren d'Elteren awer e bëssen skeptesch, ne, déi, déi, well se net wëssen, wéi geet dat. Ech muss awer soen, datt dat extrem positiv ukomm ass. An wat ech ganz gutt fannen an och ganz flott fannen, datt mir extern, also Demandë vu Leit hunn, déi net am, am Quartier wunnen, fir wëllen, datt hir Kanner do an där Schoul däerfe scolariséiert ginn. Ech mengen, dat ass positiv, well wann dee Projet net ganz gutt u géif kommen, dann hätte mer och net déi Réussite, well ech mengen, mir hunn awer 13 bis 14 Kanner, mir sinn am éischte Joer elo fäerdeg, déi do participéieren an d'Alphabetisatioun op Franséisch maachen. Fir mech ass et wichteg, an ech hunn dat schonn eng Kéier gesot, et ass eng absolut Chance. Hei däerf een net soen, oh elo komme meng Kanner an eng Schoul, wou et vläicht anescht ass wéi an anere Schoulen. D'Eltere kréien hei eppes bäi, si kréien näischt ewechgeholl. Si kréien hei d'Méiglechkeet, hir Kanner och op Franséisch kënnen ze alphabetiséieren, esou datt dat eigentlech e Plus ass an näischt manner. Da froen ech mol beim Philippe Cloos no, wéi dat dann elo zu Suessem ass. Gitt Dir eigentlech vun Enseignanten oder vun Elteren kontaktéiert, wa se op eemol mierken, datt et awer net esou klappt mat der sproochlecher Entwécklung? Also ech, ech wéilt an zwee Deeler op déi dote Fro äntwerten, well do komme elo verschidde Volete beieneen. Dat éischt ass jo emol, wa mer vu sproochleche Problemer schwätzen, An dat anert ass, wa mer vun enger sproochlecher Situatioun schwätzen, déi d'Kand einfach aus sengem Alldag mat an d'Schoul bréngt, wou, jo, wou halt da vläicht Lëtzebuergesch oder Däitsch manner, manner ausgeprägt ass. Wa mer vu sproochleche Problemer, Schwieregkeeten och beim Sproochenerwerb schwätzen, dann mengen ech, dass den Här Schmit e ganze Koup Beispiller ginn huet, wéi déi sech, wéi déi sech weisen. An et war virdrun och schonn dervu geschwat ginn, datt do e systemateschen Dépistage jo stattfënnt, och scho virun der, virun deem, datt d'Kanner an d'Schoul kommen. Do hu mer jo Saache wéi Bilan 30 an, an esou weider. An dann eben am Cycle eent, wou systematesch dépistéiert gëtt, fir déi Kanner direkt ze identifizéieren, wou eventuell e Risiko besteet, datt dat, datt dat méi schwiereg kéint ginn, och herno dann mam Schrëftsproochenerwerb. An do ronderëm ginn dann natierlech och déi néideg Mesuren en place gesat, fir déi Kanner ze appuyéieren. A wa mer dann vun der sproochlecher Situatioun, wou d'Kand einfach mat an d'Schoul bréngt, ausginn, an ech mengen, dat ass jo och en Deel vum Thema, firwat mer hei sëtzen, firwat bidde mer franséisch Alphabetiséierung un, ass jo net just fir, oder et ass jo net à la base fir Kanner, déi en diagnostizéierte Problem beim Sproochenerwerb hunn, mee do geet et jo drëms, dass mer berücksichtegen, wéi ass d'sproochlech Situatioun vum Kand a wéi kënne mer do mat engem Outil, mat engem, mat engem Differenzéierungsmesure e Steen aus dem Wee raumen, wou et drëms geet, just déi Technik ze léiere vum Liesen a vum Schreiwen. An, bon, jo, et komme Froen. Dat, wat d'Madame Di Bartolomeo-Ries duergeluecht huet, dat erliewe mir och, dass Froe kommen aus anere Quartieren, aus anere Gemengen, wou et geet, Majo, Dir hutt dat jo, mir hätten eist Kand gären elo do ageschriwwen. Dat, jo. Dir hat awer och gefrot, Mellen Enseignanten sech, wann et sproochlech Problemer ginn? Och dat ass erëm an zwee Voleten. Jo, ech menge wann de beim Dépistage eppes net opgefall ass an et fält duerno op, datt et hei awer eventuell e gréissere Problem gëtt, wat de. d'Sproochentwécklung ugeet, da melle se sech a mir kënnen iwwert d'Commission d'inclusion, ganz oft mat der Hëllef och vum Centre de logopédie an dem Här Schmit sengen Leit, do déi néideg Hëllef ubidden. Respektiv si mer am Moment, wéinstens an der Pilotschoul, och dann ganz strukturéiert bei der Aarbecht, fir séier ze depistéieren oder séier ee Sproochenprofil vun de Kanner opzebauen, och mat den Elteren, well mer musse jo wëssen, wéi Wéi gesäit Äre sproochlechen Alldag aus? Virdrun ass vun de Krittäre rieds gaangen, déi festgehale goufe fir d'Kanner auszewielen, deene mer déi franséisch Alphabetiséierung proposéieren. Do geet et och ganz vill drëms, wat hunn d'Elteren als Integratiounssprooch gewielt, wat ass also an hirem Alldag present, wa si mat de Kanner ënnerwee sinn, well et déi Sprooch ass, déi se, déi se selwer hei geléiert hunn, fir am Land Fouss ze faassen. An dat ass halt ganz seelen Däitsch, mee vill méi oft Franséisch. An deementspriechend ass de Kontakt vun de Kanner mam Franséischen do méi no. An d'Eltere kënnen hinnen och, wa se net perfekt Franséisch schwätzen, d'Elteren, mee si kënnen hinnen dann awer och am Schoulalldag besser hëllefen oder doheem iwwerhaapt emol suivéieren, wat an der, wat an der Schoul gemaach gëtt. An voilà, deementspriechend variéiert sinn dann d'Demanden, aus wéi engen jo, aus wéi engen, vu wéi engen Acteuren oder aus wéi enge Campen se kommen, fir kënnen dat doten ze man. Ass eigentlech d'Demande gefrot, fir Kanner an enger anerer Sprooch wéi op Däitsch ze alphabetiséieren? Marc Schmit. Also déi Demande ass sécher an de Käpp vun de Leit, kann ech mer scho virstellen, gell. Ech mengen, et ass ëmmer gutt, wann een an enger Sprooch alphabetiséiert ka ginn, wou een déi beschten, déi staark Sprooch, wou een déi beschte Kompetenzen huet. Dat erliichtert einfach d'Alphabetiséierung u sech. Glécklecherweis hu mer vill Kanner mat engem romaneschen Hannergrond, wa mer elo un déi nei Méiglechkeeten denken am Franséischen, déi et dann awer wierklech och erliichtert, fir déi et erliichtert ass, wa se op Franséisch alphabetiséiert ginn, well se eng romaneschen, romanesche Background hunn. Ech mengen, an enger, an enger, an enger Sproochfamill hunn déi verschidde Sproochen awer nach esou vill Gemeinsamkeeten, dass et hëlleft, fir méi einfach alphabetiséiert ze ginn. Also sécherlech ass dat vläicht nach e Schrëtt méi wäit, mee mat muss een oppassen, gell. Also et si scho ganz vill Sproochen, déi am Ëmlaf sinn an dat muss een awer iergendwéi ëmmer an der, jo, am Gläichgewiicht awer halen, also wéi wäit dass ee goe kann, jo. Lynn Lagodny, Wéi sinn d'Réckmeldunge bei Iech, zum Beispill vum, vu Säiten dem Réseautage? Jo, also mir hunn souwuel dann déi positiv Säit, mir hunn awer op där anerer Säit eben och Elteren, déi nach Ängschten hunn an eben nach net ganz vum Projet iwwerzeegt hunn an do Bedenken hunn, fir hir Kanner eben op där Franséisch alphabetiséieren ze loossen. An do geet et eben elo drëms, fir deenen Eltere sou gutt wéi méiglech ze erklären, firwat et dann besser wär, wann eben hir Kanner op Franséisch alphabetiséiert ginn. An hei komme jo dann och déi Instituteurs spécialisés en développement scolaire, also souzesoen Schoulentwécklungsbegleeder an d'Spill, déi Pilotprojeten, wéi eben dee vun der Alphabetiséierung suivéieren. Si informéieren dann och aner Schoulen doriwwer. Den Yves Steffen, dee seet zum Beispill, datt de Pilotprojet Zesumme wuessen imminent Schoulentwécklung ass an hie gesäit d'Alphabetiséierung op Franséisch esou. Also ech denken, dass dass et elo virun allem ganz intensiv ass, well et e Pilotprojet ass, deen awer elo am Ufank méi Ënnerstëtzung gebraucht huet. Herno leeft et drop eraus, dass et en normale Schoulentwécklungsprojet ass, wou et éischter drop och ukënnt, d'Begleedung vum Projet als solches ze maachen, dat heescht méi um Schoulniveau, um Comitésniveau an och ze kucken, Wéi kréie mer dee Projet do als éischt eng Kéier evaluéiert? Dat heescht, dass mer no enger Zäit och kucken, wat ass gutt gelaf, wat ass manner gutt gelaf, wou kënne mer vläicht an Zukunft Saachen änneren a jo, ajustéiere fir d'Zukunft. Mä de Réseautage-Grupp, dat sinn zwee, dräi Leit aus all Schoul, déi sech eemol de Mount gesinn, fir déi Themen ze diskutéieren, déi à la une sinn. Dat heescht, do plange mer zesummen, do gräife mer verschidden Erfarungen op, do erzielt déi eng Schoul, wéi se mat deem engen Defi ëmgaangen ass, déi aner, wéi se mat deem aneren Defi ëmgaangen ass. D'Schoulen ënnerstëtze sech am Fong géigesäiteg bei allem, wat se esou am Alldag begéinen. A si analyséieren och Material an treffen hir jeeweileg Choixen en Fonctioun vun deem, wat um Terrain dann och konkret usteet. Et ass esou, dass deen dee Réseautage eng ganz flott Erfahrung ass, dass mer deen ëmmer am Virfeld plangen, mat der Divisioun vum Script och, wou mer kucken, Wéi eng Froe stellen sech d'Schoulen? Wat steet un? An do sinn dann déi eenzel IDSe gefrot, fir d'Doleancen all beieneen ze bréngen an d'Froen ze sammelen am Virfeld, dass mer en Ordre du jour kënne proposéieren, dee produktiv ass op deem Moment, wou mer eis gesinn. Souwäit also den Yves Steffen. Ier mer elo op Schëffleng kucken, fir ze kucken, wéi de Projet, de Projet konkret gelaf ass, huele mer vläicht eng Fro eran, déi vu baussen erakomm ass. Gëtt no e puer Joer Praxis e Bilan gemaach, wéi et sech entwéckelt a wéi d'Resultater sinn? Här Cloos. Jo. Also ganz, eng ganz Rei Elementer vum, vum Monitoring a vum och Auswäerte vum Projet goufe virdru vum Lynn Lagondi, mengen ech, ganz detailléiert duergeluecht. Awer dat ass wichteg, net just zum Schluss vum Projet e Bilan ze zéien, mee andauernd während dem Projet ëmmer erëm den Ist-Zustand ze kucken. Also wat hu mer gemaach, wou si mer a wéi wëlle mer weidermaachen, wou musse mer eventuell u Stellschrauwen dréine fir fir eppes aneschters ze maachen. An dat ass och, meng ech, am Témoignage vum Yves Steffen eng Kéier erauskomm, deen jo awer duergeluecht huet, wéi de Réseautage funktionéiert. Dat ass en elementaren, en elementare Volet och am Monitoring, wou eemol de Mount awer aus deene 4 Schoulen d'Erfahrungen beienee kommen. Do muss ee och wëssen, dass déi 4 Schoulen, wat hir Gréisst ubelaangt, ënnerschiddlech sinn, wat et och erëm gutt mécht oder wichteg, wat wat wichteg ass, och fir einfach ze kucken, fir dat Ganzt vläicht eng Kéier ze verallgemengeren. Well wa mer do just ëmmer déi selwecht Gréisste vu Schoulen huelen, mat deene selwechten Unzuel u Klassen, da kënne mer dat ganz schwéier skaléieren. Voilà, also dofir jo, mee net just zum Schluss, mee de ganzen Zäiten. Da vläicht nach eng aner Fro, Wisou gëtt elo d'Alphabetiséierung op Franséisch ugebueden an net och op Lëtzebuergesch? Franséisch a Lëtzebuergesch, nodeem all Kanner am C1 Lëtzebuergesch léieren, wisou net de Lëtzebuerger et och méi einfach maachen an hirem eegene Land? Eng gutt Basis am Lëtzebuergeschen hëlleft dacks fir d'Däitsch, mee jo awer net ëmmer. Sou, ech hunn d'Fro elo sou virgelies, wéi se erakomm ass. Wie wëll sech un Äntwerten erun trauen? Also mat der Bréckefunktioun, wéi se oft genannt gëtt, also do géif ech ganz kloer soen, Jo, déi Bréckefunktioun, déi gëtt et. Och wann een déi Etüden genau liest, déi gemat gi sinn. Et geet wierklech drëms, dass e Kand ganz gutt Kompetenzen huet am Lëtzebuergeschen, fir dass déi Bréckefunktioun fonctionnéiert. An dat ass de kritesche Punkt. Dat heescht, wa mer et fäerdeg bréngen, dass d'Kanner nom Ofschloss vum Cycle I, also an der Einschulphase, dee ganz wichtegen Alter an der Entwécklung vun engem Kand, dass e Kand do ganz gutt, an dass si wierklech ganz gutt Kompetenzen am Lëtzebuergeschen huet, huet et ganz sécher Liichtegkeeten, fir am Däitschen alphabetiséiert ze ginn. Ech mengen, do, do ass fir mech absolut keng Fro. An ech mengen, dat ass och keng Etüd, déi ech elo kennen, déi dat géif widderleeën. Mee et geet drëms, fir ze kucken, wéi eng, wéi gesinn d'Kompetenzen aus am Lëtzebuergeschen. An dat mécht da vläicht eng Äntwert méi komplizéiert. Dat heescht, dat muss genau analyséiert ginn, wéini ass déi Bréckefunktioun net net gülteg, dat heescht dee Moment eben, wou d'Kompetenzen am Lëtzebuergeschen eben net esou gutt sinn. An da gëtt et schwéier natierlech fir e Kand, fir dann op Däitsch alphabetiséiert ze ginn. Dat ass esou een Deel vun der Fro gewiescht. An deen aneren Deel, jo, An deen mam Lëtzebuergeschen alphabetiséiert ginn, bon, dat ass elo eng Fro, ech wëll mech elo net do ze vill dozou äussere, gell. Déi gëtt ëmmer erëm gestallt an deem Kontext, mee ech fannen et ass immens schwéier do eng Äntwert ze fannen. Firwat net op Lëtzebuergesch alphabetiséieren? Si mer nach net esou wäit? Ech weess et net. Kënnt dat iergend eng Kéier? Ech mengen, mir hu elo zwou Méiglechkeeten. Dat ass emol scho ganz gutt fir eis Populatioun, wéi se elo eben, eben ass, déi, déi Vielfältegkeet vu Sproochen, déi present sinn, och d'Berücksichtegung vun de Sproochen, déi present sinn, also wéi eng Sproochfamilljen dass dat sinn, ass et hei emol schonn eng ganz gutt Basis, fannen ech. Ob een dann iergend eng Kéier nach e Schrëtt méi wäit geet, ech géif soen, do muss ee mol e bëssen ofwaarde vläicht, jo. Dat ass e bësschen meng, mäi Feeling. En attendant gi mer dann eriwwer bei d'Sarah Scholtes an den C1 zwee. Wéi ginn déi Schoulstonnen dann praktesch ofgehal? Wéini gëtt Franséisch, Däitsch, Lëtzebuergesch geschwat? Mä dat gesäit am Fong esou aus, datt mir an eisem C1 28 Schülerinnen a Schüler hunn. Déi si 16 Stonnen an hirem Alphabetiséierungsgrupp. An deene Stonne fannt dann déi éischt Sprooch, déi zweet Sprooch an och d'Mathé eebe statt. De Sport, Turnen, Schwammen, maachen se als grousse Grupp zesummen an am Rescht vun den Niewefächer fonctionnéieren se am Fong als gemëschtene Grupp. Dat heescht, se kommen aus deenen zwee Alphabetiséierungsgruppen am Fong zesummen. Do schwätzen se Lëtzebuergesch. Dat heescht, do gëtt am Fong insgesamt méi Lëtzebuergesch geschwat, wéi dat soss de Fall war. D'Schreifproduktioune ginn an hirer Alphabetiséierungssprooch gemaach. Dat heescht, do hu mer eis esou e System zesummegestallt, wou eeben, wa mer eng Fiche mussen ausdeelen, recto verso einfach op där enger Säit dat eent, op där anerer Säit dat anert ass. Domadder ginn d'Kanner ganz, ganz gutt eens. An déi Erfahrungen, déi mir am Fong elo gemat hu sinn déi, dass si sech als grousse Grupp gesinn. Also wou ech soss am Fong zwou Klassen am Zweeent hat, si si elo e grousse Grupp, déi eben déi eng Stonnen do sinn, déi aner Stonnen do. An si hunn dat ganz gutt am Fong ëmgesat. Hat Dir iergendwelch Ängschten virdrun, esou de Virreider ze sinn? Jo, ech wëll jo net soen, nee, dat wier gelunn. Also ech mengen, dee Moment, wou ech am Abrëll 2022 ugeruff krut a gesot krut, voilà, d'Méiglechkeet besteet, wier dat eppes, wat s de der kéints virstelle fir däin nächsten Zwee-Eent-Grupp, hunn ech mer natierlech emol am Ufank ganz, ganz vill Froe gestallt an och Bedenkzäit gefrot. Also ech konnt do net direkt äntweren. Wat awer effektiv de Fall ass, ech hu mir och déi Jore virdrunner, wou ech Kanner op Däitsch alphabetiséiert hunn, ëmmer d'Fro gestallt, wat, wat muss sech änneren? Ech mengen, mir hunn awer ganz, ganz vill Schwieregkeete begéint. An do ass och d'Franséisch als Alphabetiséierungssprooch als Idee natierlech komm. Mee et ass ëmmer gesot ginn, voilà, dat ass net vum Gesetz esou virgesinn, kënne mer net maachen, och net als, als Projet eben. An du hunn ech mer iergendwann gesot, voilà, wann ech et net probéieren, ginn ech et och net gewuer. An du hunn ech eben zougesot. Natierlech war de Projet mat Inconnuen beluecht. Ech mengen, et war ganz nei, et huet no enger grousser Envergure geklongen. Mee ech sinn awer no engem Joer ganz, ganz frou, dass ech et gemat hunn, well mer einfach en immens flotten Echange hunn mat all de Partner vum Projet am Fong. An dat huet mech ganz séier och rassuréiert. Dat heescht, mer haten e ganz enken Austausch mat eiser Direktioun. Ech hat relativ séier de Kontakt mat der École internationale vun Déifferdeng an Esch. Ech krut do eng Persoun un d'Säit gestallt, déi ganz vill Erfahrungswäerter eeben dee Moment hat. An do war ech relativ séier eigentlech berouegt an ech hu mer gesot, dass dat doten definitiv e gudde Projet gëtt a gutt fir déi Kanner ass. Dir hutt iwwer ganz vill Froe gestallt, déi se, geschwat, déi sech gestallt hunn. Eng natierlech ass, an déi schéngt och evident, ass déi vun der Segregatioun. Deelt een d'Kanner net, wann een engersäits op Lët-, op Franséisch an anerer op Däitsch alphabetiséiert? Här Cloos. Also mir stellen de Géigendeel fest. Wéi beschriwwe gouf vum Sarah Scholtes, sinn déi Kanner, dat ass ee Grupp, also et sinn zwou Klassen, mee si gesi sech als ee Grupp, well och einfach vum Stonneplang hier et esou virgesinn ass, datt d'Niewefächer se an engem gemëschtene Grupp maachen. Et war jo och oft d'Bedenken, datt d'Lëtzebuergescht verluer geet. Och hei geschitt genau de Contraire, well an den Niewefächer d'Ëmgangssprooch d'Lëtzebuergesch ass. an dann d'Schrëftsprooch, mat där d'Kanner konfrontéiert ginn, jeeweils déi Sprooch ass, an där se alphabetiséiert ginn. Voilà. Wéi och schonn erkläert gouf, ass dat op engem relativ flotte System, jo, de Kanner och presentéiert ginn. An d'Resultat ass dat, datt deen, dee Bain de langue an och deen, dee, dat Vergläiche vu, vu Sproochen, wou jo och wichteg ass am, am Sproochenerwerb, dee fënnt hei automatesch statt. am Ëmgang mat mat Sachtexter, mat Sachthemen, dat heescht mat net deem renge Grammaires-Léieren, loosse ech emol esou soen, mee einfach mat Themen, déi d'Kanner och interesséieren, sief dat wann wann do den iwwert iwwert en Déier geschwat gëtt oder iwwert d'Wieder oder wéi och ëmmer. Do gëtt jo dann och Vocabulaire véhiculéiert an dat hei dann direkt an a méi Sproochen, soudass meng Äntwert ganz kloer déi ass, dass de Contraire vu Segregatioun, Mir féiere se erëm vill méi no zesummen an dat Lëtzebuergescht kritt nach erëm ganz siichtbar hei d'Bedeitung vun dem, vun dem Zesummeféieren an deem Gemeinsamen zwëschent deene Kanner. Dir hutt elo schonn zu zwee, Sarah Scholtes a Philippe Cloos, vun engem Grupp geschwat. Dat ass eigentlech eng ganz schéin Notioun. Marc Schmit, wollt Där eppes soen? Jo, also ech fannen dat, wat mir elo haut de Mëtteg, awer och wéi ech déi Interviewen do héieren hat, e bësselchen och bewosst ginn ass, wat mer net esou, wat ech net esou geduecht hat, dat ass schonn, datt d'Lëtzebuerger Sprooch nach méi e grousse Stellewäert kritt iwwer deen dote Wee, well et dann déi gemeinsam Sprooch wäert sinn tëschent deenen zwou Sektiounen a ville Momenter vum Dagesoflaf. An dat heescht jo dann, datt déi Lëtzebuerger Sprooch mam Immersiounsgedanken, wéi léieren ech eng Sprooch, ganz oft am Mëttelpunkt steet a fir d'Entwécklung vun där Sprooch bei den engen a bei den anere Kanner wäert positiv Auswierkungen hunn. Dat heescht, déi wäerte schonn méi an net manner Kompetenzen, sou wéi ech elo verstanen hunn, am Lëtzebuergesche kréien, souwuel déi, déi däitsch-orientéiert sinn, awer och déi, an dat ass fir mech elo extrem wichteg, déi franséisch-orientéiert sinn. Well iergend eng Kéier komme se jo wahrscheinlech erëm zesummen. Si sollen dann och am Däitschen op engem gewëssenen Niveau sinn. A wa se am Lëtzebuergesche gutt Kompetenzen developpéieren, maachen ech mer eigentlech keng gréisser Gedanken driwwer, ob se och am Däitschen dann deen Niveau kënnen erreechen. Dat ass ofzewaarden, mee ech mengen, dat stëmmt mech scho positiv. Een, deen et gäre kritesch gesäit. A fir ze soen, ok, dat do ass e Moment, deen ech am Fong net esou iwwerluecht hätt. D'Sarah Scholtes, dat erlieft Dir jo dann souzesoen am Alldag. Dat ass genau dat, wat ech elo ergänze wollt. Wa mir hinnen esou nolauschteren an deene Phasen, wou se einfach matenee kommunizéieren, ouni elo eppes Schoulesches ze maachen, dann ass ëmmer d'Lëtzebuergesch d'Kommunikatiounssprooch. Also mir stellen do wierklech fest, dass se vill manner op aner Sproochen zréckgräifen, wéi dat och de Fall virdrunner war. Et ass ëmmer Lëtzebuergesch. Do huele mer dann verschidde Leit hir Ängschten ewech, dass Lëtzebuergesch vläicht eng Kéier wäert verschwannen. Nee, effektiv, Dir sot au contraire, d'Sprooch, déi gëtt renforcéiert eben, jo, a Lieux communen, do wou eben déi zwou Gruppen zesummefannen oder déi zwou Klasse besser gesot als Grupp dann zesummefannen. Sarah Scholtes, Philippe Cloos, wéi gesot, Dir wort Iech eens. Eng drëtt Persoun, déi ass och mat Iech averstanen, dat ass d'Léierin an deem nämmlechten C2 eent. Si ass responsabel fir déi däitschsproocheg Alphabetiséierung, d'Jill Hoeser, an si confirméiert eben, dass déi ënnerschiddlech Sproochen vun Alphabetiséierung de Klassegrupp net auseneen, mee au contraire zesummebréngt. Wou de Projet vun der franséischer Alphabetiséierung konkret ginn ass, hu mir net nëmme gekuckt, wéi mer e bei der Madame Scholtes en place kënne setzen, mee och wéi eng Methoden a Ritualer an der däitscher Klass kënnen ugewannt ginn. Bon, de Choix vun der Orientatioun, déi de Cycle I den Kritären entspriechend mat den Elteren zesumme getraff huet, war bei praktesch jidderengem dee richtegen an dat mierkt een och definitiv am Prozess vun der Alphabetiséierung. Am Verglach mam Joergang virdrun stellen ech fest, dass de Grupp Kanner sech insgesamt méi einfach beim Liesen a Schreiwe léieren deet. Bedenken hat ech weider keng, allerdings war de Projet mat gewëssenen Inconnuen natierlech verbonnen. Mir wossten an der Theorie, wat op eis duerkëmmt, mee d'Spannung war natierlech grouss, Wéi gesäit dat alles an der Praxis aus a wéi klappt dat? E bësse Flexibilitéit war néideg, mee mir hunn no kuerzer Zäit awer scho gemierkt, dass alles gutt konnt ëmgesat ginn an och d'Kanner mat Liichtegkeet derbäi waren. Bei engem Projet wéi deen heiten, deen an enger Testphas eng éischt Kéier uleeft, muss ee sech natierlech ëmmer am Hannerkapp behalen, dass et eebe grad eng éischt Testphas, en éischten Test ass an datt Feeler erlaabt sinn. Mir haten d'Chance, datt mir an engem ganz enken Austausch mat eiser Direktioun stungen an och weider stinn. An an deem Austausch konnte méiglech Stolpersteng thematiséiert ginn an esou zu engem gudden Deel ëmgaange ginn. Ech fannen et schwiereg, elo no engem Joer Pilotprojet schonn e Fazit kënnen ze zéien. Allerdéngs kann ee festhalen, datt et eng méi positiv Klassen a Gruppendynamik ass wéi virdrunner. Et gi manner grouss Ënnerscheeder tëscht de Schüler an duerch d'Mësche vun deenen zwou Klassen an den Niewefächer an dann déi domat verbonne Kommunikatiounssprooch op Lëtzebuergesch gesinn ech och an där Sprooch eng Verbesserung am Verglach zu deenen anere Joren an et ass definitiv keng Segregatioun tëscht de Kanner aus den zwou Klassen entstanen. Ok, et ass also d'Unanimitéit, definitiv keng Segregatioun, et ginn nëmme Virdeeler, wat jo eng gutt Saach ass. Mee lo ass vläicht wichteg, sech d'Fro ze stellen, Wéi gëtt iwwerhaapt alphabetiséiert? Wat si Methoden, mat deenen Dir alphabetiséiert? Sarah Scholtes, Sinn et déi nämmlecht wéi zum Beispill an den internationale Schoulen soss oder hutt Där do eng spezifesch? Ma mir haten am Fréijoer 2022 net ganz vill Zäit, fir eis vill Material unzekucken. Dat heescht, do war deen Austausch mat der École internationale natierlech ganz wichteg. Ech mengen, wat ee muss soen, an den Écoles internationales sinn och ganz vill verschidde Programmer a verschidden Approchen vun der Alphabetiséierung. Mir hunn eis dunn op dat beruff, effektiv mat där École internationale, wou mär eben och zesummeschaffen, déi vun Déifferdeng an Esch. An do hu mer eis fir d'Material vum Trampolin entscheet. Dat ass e Material, wat mat enger analytescher Approche eben un d'Alphabetiséierung erugeet. Dat heescht, am Ufank vum Joer hu mer ganz vill nach d'phonologesch Bewosstheet och ebe gefestegt vun de Kanner. Si sinn do mat ganz vill Virleeferfäerdegkeeten eben aus dem C1 komm a mir hunn dorobber e bëssen no zwee Méint Vakanz awer nach geschafft, ier mer dann eben iwwergaange sinn op d'Phonem-Graphem-Korrespondenz. Wat beim Trampolin ganz flott ass, ass, dass se och ganz séier mat literaresche Wierker a Verbindung kommen, a Kontakt kommen, well et do en zweete Fichier ebe gëtt, wou se direkt e Buch an de Grapp kréien, wat mer esou am Ufank am Däitschen am Fong éischter manner gemat hunn. A si hate ganz séier am Fong d'Gefill, datt se kéinte liesen, och wann et am Ufank éischter eng en Zréckerkenne vu Wierder war. Genau. An dann ass fir eis och ganz wichteg, datt mer mat vill Ritualer schaffen, virun allem fir och den Oral, datt mer vill Wuertschatz erakréien. Dat heescht, Lidder, Gedichter stinn am Fong all Dag um Programm. A voilà, dat ass e bëssen esou, wéi mer alphabetiséieren. An wéi ass et zu Suessem gaang, Philippe Cloos? War et fir Iech evident, datt Der géingt de Projet elo mol esou ëmsetzen? Also Dir spillt drop un, datt mer virgelaf sinn. Jo, jo. Do, do kann ech just dat widderhuele vu virdrun. Ech mengen, dass mer einfach do an der, an der Schoul zu Schëffleng e Kader erëmfonnt hunn, deen, an an deem sech scho ganz vill Gedanke wäit do virdrun gemaach goufen, wéi mer op déi sproochlech Situatioun, déi mer do virfanne, reagéieren. D'Sarah Scholtes huet och virdru gesot, also ech hunn opgehalen gehat ze zielen, wéi vill Mol ech gefrot gouf, ob mer net kéinten dann op Franséisch alphabetiséieren, soudass et dunn nolouch, dass mer et do gingen och probéieren. Voilà, an an deem Sënn ware mir do ganz confiant, dass et ging, dass et ging funktionéieren. D'Madame Höser war virsiichteg mat hirem, mat hirem Bilan no engem Joer. Dat, dat deelen ech. Mee mir hunn awer och festgestallt, dass mer elo no engem Joer kënne soen, dass et wahrscheinlech, also dass et wahrscheinlech ass, dass vill manner Kanner en Allongement wäerte riskéieren. No engem Joer ass dat ganz schwéier ze soen. Duerfir ass dat och eng ganz virsiichteg Ausso an deem Sënn. Mee, oder fir et vläicht aneschters duerzestellen, Mir gesinn, dass d'Kanner, jo, bei der, bei der Saach sinn, dass eng Motivatioun do, et gesäit een, dass doduerjer, datt se vläicht besser verstinn, méi séier verstinn, méi einfach verstinn, manner séier keng Loscht méi hunn, dat doten ze maachen oder hir schoulesch Aufgaben ze maachen. An dat ass ëmmer ganz wichteg, fir datt d'Progressioun och stänneg stattfënnt a mer deementspriechend och d'Kompetenze vum Cycle erreechen. Voilà, esou dass, nee, also dat, meng Bedenken hu sech a Grenze gehalen. Wéi ass da mat den Elteren? Stoung déi net op eemol Schlaang virun Ärer Dier an huet gesot, Ah, eis Kanner mussen elo do esou dat testen an, oder ass dat alles reibungslos gelaf? Bon, dat war jo e Choix. Also dat ass, do ass ganz vill Zäit an e groussen Opwand dran investéiert ginn, fir mat all deenen Elteren eenzel ze schwätzen an hinnen ze erklären, dass opgrond vun den Informatiounen, déi d'Elteren eis ginn hätten, opgrond vun deem, wat mir an der Schoul feststellen am Cycle I, dass mer der Meenung sinn, dass eng franséisch Alphabetiséierung hirem Kand et géing méi einfach maachen, fir d'Schrëftsprooch ze léieren. also liesen a schreiwen ze léieren. Ech mengen, dass dat och ganz séier bei de, bei de Leit verstane gouf, mee Bedenke sinn ëmmer an et wär och komesch, wann et keng ginge ginn, well dat wär e bëssen esou, dann, jo, dann ass et mer zimlech egal, esou nom Motto, an dat, dat soll et jo och net sinn. D'Bedenke war en éischter organisatorescher Natur, wou d'Froen opkoumen, Voilà, mee maachen ech do mengem Kand net d'Dieren zou herno, well jo awer de System esou an esou ausgeluecht ass, dass dat dann vläicht net passt. An déi Bedenken, déi konnte mer, déi konnte mer deenen Elteren awer huelen. Also éischtens emol ass an deene leschte Joren eng ganz villfälteg Offer am, am Lëtzebuerger Schoulsystem entstanen, wat de, wat de Secondaire ugeet, wou et ëmmer méi an ëmmer méi Méiglechkeete ginn, fir op d'sproochlech Situatioun am Land ze reagéieren, adequat ze reagéieren an och deenen eenzelne Kanner, déi do kommen, déi bescht, déi bescht Bildungschancen dann och iwwert de Fondamental eraus ze erméiglechen. Dat sinn oft Offeren, déi, jo, bei, bei den Eltere vu sou jonke Kanner nach net present sinn. Dat heescht, dat huet een hinne missen duerleeën, wat et do alles gëtt. An natierlech och fir einfach d'Phas vum, vum Pilotprojet eng eng jo den den Elteren duerleeën, dass mer dass mer eis scho Gedanke gemaach hunn bis bis zum Schluss vum Fondamental a wéi eng Orientatioun dann aus kann gesinn an wat do d'Méiglechkeete sinn. An do hu mer zwee plus minus gläich grouss Gruppen awer beienee kritt. Also dat ass awer elo net, déi zwee gläich grouss Gruppe sinn net entstane well mer dat ugepeilt hunn. Et ass schonn esou gewiescht, mir kucken dann no bei all Kand eenzel a wann, an hei war et éischter Zoufall, datt d'Gruppen zimlech gläich grouss goufen, mee voilà, dat, do hu mer déi, déi allermeescht iwwerzeegt kritt. Dat ass gutt. Hei ass dann nach eng Fro erakomm, Waren am Projet och franséisch Kanner mat sproochleche Problemer dobäi? Hunn esou Kanner net aus deem Grond nach gréisser Problemer mat der Alphabetiséierung op Franséisch? Marc Schmit vläicht. Also mat deem zweete Volet kann ech gär drop äntweren. Et ass elo grad gesot ginn, gell, déi Method, déi am Fong elo am Franséischen ugewannt gëtt, net just bei eis am Land, mee och am Frankräich selwer an anere francophone Länner, gläicht ëmmer méi där däitscher Method. Dat heescht, ass Richtung analytesch, synthetesch, net wéi et fréier war mat der globaler Method, wou een alles huet missten auswenneg späicheren, all Schrëftbild eenzel auswenneg späicheren, déi zëchdausend Wierder. An dat ass grad e Problem dann och fir eis Schüler, déi wir an der Logopädie hunn, bei där aler Method, globaliséieren, also déi global Method Richtung analytesch-synthetesch, kënnt och eise Schüler zegutt, gell. Do kann een déi, déi Ressourcen, déi ech ugeschwat hat, déi visuell, déi metasproochlech voll ausnotzen. Dat heescht, an där Hinsicht ass et sécherlech net méi schwéier, mat e puer Ofstréch a verschid, an deene Stufe vun der Sproochentwécklung, net méi schwéier op Franséisch alphabetiséiert ze gi wéi op Däitsch alphabetiséiert ze ginn. Also sécherlech net. Am Franséische si mer e bësse méi wäit ewech wéi zu deem Eent-zu-eent Ëmsetzen, wou ech ganz am Ufank driwwer rieds hat, wéi et am Finneschen oder am Latäin ass. Awer trotzdem soll dat net, soll ech soen, net dozou féieren, datt een dann eng falsch Schlussfolgerung zitt, ne? Net dowéinst op Franséisch alphabetiséieren, well et e bësse méi schwéier an der alphabetescher Phas ass. Dat wier eng falsch Schlussfolgerung. Dofir, also dat ass elo fir eis Schüler an deem Sënn kee gréissere Problem, géif ech soen. An duerfir wäerte mir sécher och de Projet ëmsetzen an der Logopädie, soubal mer e kënnen ëmsetzen, dat heescht, soubal mer sécher sinn, dass hannendrun e Suivi ass, well mir eng Duerchgangsschoul sinn. Dat heescht, mir hunn d'Schüler am Cycle eent, meeschtens am Cycle zwee nach, an dann ass et fäerdeg. Dat heescht, da mussen se réintegréiert ginn an do musse mir eng Sécherheet hunn fir eis Schüler, dass se och kënnen dann an deem, an deem, op deem Wee weiderfueren an net dann op eng, an eng Schoul kommen, wou beispillsweis dann déi franséisch Alphabetiséierung net ugebuede gëtt. Komme mer vläicht op Basiskompetenzen ze schwätzen an och den Orientéierungsprozess am C1. Dee Prozess, dee fänkt jo schonn do un, vläicht esouguer scho virdrun. Et ass wichteg, datt d'Kanner sproochlech scho fréi gefördert ginn. D'Fuerscherin Caroline Hornung hat jo virdru scho betount, wéi wichteg et ass, datt Kanner eng gutt Basis an enger éischter Sprooch hunn. Marc Schmit, ech komme erëm bei Iech, Wéi ass d'Situatioun bei Kanner, déi sollen ageschoult ginn a sech eben aus ënnerschiddlechste Grënn dës Basiskompetenzen net konnten uneegnen? Wat passéiert dann? Ech hat jo driwwer geschwat gehat, wéi eng Problemer dass do virleie kënnen, alles wat auditiv Veraarbechtung an esou weider ass. Fir eis ass d'Devise am Fong ganz einfach, oder d'Schlussfolgerung all Kéiers ganz einfach, En Allongement de cycle am C1 mécht fir eis Schüler kee Sënn, well se onbedéngt dat Visuellt an dat Metasproochlecht brauchen, fir am Schrëftsproocherwerbsprozess gutt weiderzekommen. Dat heescht, oder am Lautsproochprozess gutt weiderzekommen, also eng, eng, eng Sprooch och gutt schwätzen ze léieren. Dat heescht, d'Schrëftsprooch erliichtert an deem Sënn de d'Progrèsen, déi d'Kand an der Lautsprooch mécht. Duerfir esou séier wéi méiglech aschoulen, esou séier wéi méiglech an de Schrëftsproocherwerbsprozess erakommen, fir op dat Visuellt kënnen zréckzegräifen. Dat ass eis Devise. Duerfir iwwerleeë mir elo net onbedéngt, hei sinn déi Fäegkeete elo gutt developpéiert oder manner gutt developpéiert. Nee, mir schoulen d'Kand esou séier wéi méiglech an de Cycle zwee an a versichen dann den Unterrecht unzepassen, dat heescht nach dat opzeschaffen, wat vläicht net esou gutt fonctionnéiert, an awer haaptsächlech op d'Ressourcë vum Kand, dat Visuellt, d'Metasproochlecht, zréckzegräifen. Da kann ee sech och d'Fro stellen, Wéi ass et eigentlech am C1, wa Kanner an d'Spillschoul kommen? Wéi ass d'Situatioun? Do komme jo wahrscheinlech vill verschidden Éischtsprooche beieneen. D'Laurence Deichter, Sinn d'Kanner do an hirer Sprooch an der Reegel esou gefestegt, datt se d'Capacitéiten hunn, an aner Sproochen dann eben och liesen a schreiwen dorobber opzebauen. Wat gëtt am C1 geléiert fir d'Sproochenentwécklung an d'Sproochbildung? Hei ass d'Laurence Deichter. Dëst Schouljoer hu mir an der Moyenne 6 verschidden Nationalitéiten an enger C1-Klass. An oft schwätzen dës Kanner och méi wéi eng Sprooch doheem an oft ass hir Mammesprooch net gefestegt. Mee wann d'Kanner hir Mammesprooch gutt beherrschen, dann ass an der Reegel de Grondsteen geluet fir weider Sproochen ze léieren. Dat ass dann an eisem Fall emol fir d'éischt déi lëtzebuergesch Sprooch, op déi mär am C1 e grousse Wäert leeën. Allerdings hu mir eng grouss Unzuel u Kanner, déi hir Mammesprooch net korrekt beherrschen, an dann ass et méi schwiereg, eng weider Sprooch ze léieren. De Wuertschatz an de Sazbau ginn an all den Aktivitéiten am C1 gefuerdert. Dat si Billergeschichten, Gedichter, Lidder, Moldiktater, Fangerspiller, Sproochléierspiller, Spiller zu der phonologescher Bewosstheet, fräi erzielen a ganz vill méi nach. Ab dem zweete Joer am C1 gëtt dann d'phonologesch Bewosstheet méi spezifesch geschafft. Voilà, am éischten an am zweeten Trimester maache mär dat op Lëtzebuergesch an ab dem drëtten Trimester, wann d'Decisioun vun der Alphabetiséierungssprooch feststeet, och op Däitsch an op Franséisch. An natierlech loosse mir och hir Mammesproochen do mat afléissen. Freides mëttes zum Beispill maache mär Geschichtenatelieren op Däitsch an op Franséisch an do gi se dann an déi respektiv Gruppen agedeelt. Dat kléngt spannend, ass ganz villfälteg. Dat ass awer e bëssen och dat, wat Dir erzielt hutt, hein, Sarah Scholtes, esou wéi et bei Iech ofleeft. Jo, dat bestätegt am Fong dat, wat ech virdrun erkläert hunn. Jo, jo, an och den Här Cloos. Jo, d'Laurence Deichter, wéi gesot, Léierin am C1, gesäit ee weideren Defi, wat d'Alphabetiséierung op Franséisch ugeet, an dat ass deen hei. Dee gréissten Defi, menger Meenung no, ass momentan nach, datt de Projet munchmol falsch verstane gëtt. Et geet net drëms, datt eng Sprooch, an an deem Fall Franséisch oder Däitsch, méi staark gefërdert gëtt, mee et geet ëm d'Alphabetiséierung, dat heescht ëm d'Liesen a Schreiweléieren. Mat enger Alphabetiséierungssprooch, déi hirem Alldag méi no ass, Huele mir hinne wuel eng éischt Hürd ewech, dat ass richteg, dëst awer just, fir datt d'Kanner mat déi wichtegste Kompetenz, nämlech d'Liesen a Schreiwen, mat Freed léieren an net scho riskéieren, am Ufank vum Cycle zwee d'Flemm mat der Schoul ze hunn. Ah, déi Flemm, ha, déi Flemm mat der Schoul, wa se bis do ass, dann ass se do. Also d'Freed, déi huet da besser ze bleiwen, d'Freed, vun där d'Laurence Deuchter elo geschwat huet. Jo, Sarah Scholtes, par rapport eben zu där sougenanntener Flemm, hutt Dir d'Gefill, datt d'Alphabetiséierung op Franséisch Äre Schüler méi Spaass mécht, wéi dat déi Jore virdrun de Fall wor? Dat ass schwéier ze vergläichen, well ech natierlech meng Schüler elo net an enger däitscher Klass gesinn hunn. Mee wat ech awer feststellen, ass, datt de Grupp ganz kloer méi homogen ass. D'Schéier an hire Leeschtunge geet manner wäit auserneen. Dat mierken d'Kanner natierlech och ënnerteneen. Si sinn och um Enn vum Joer wierklech nach all immens motivéiert, fir Liesen a Schreiwen ze léieren, wat natierlech ganz fërderlech am Alldag ass, wann ee se net muss motivéieren am Fong, fir hiert Bescht ze ginn. Allgemeng fält och op, datt den Oral hinne méi einfach fält, well et einfach awer eng Sprooch ass, déi se net nëmmen an der Schoul begéinen, mee och ausserhalb vun der Schoul. An esou huet am Fong d'Schwätzen u sech menger Meenung no sech vill méi séier developpéiert, wéi dat soss an der däitscher Alphabetiséierung eben de Fall war. An dat huet sech am Fong och elo e bëssen bestätegt. Ech hat rezent relativ vill Hospitatiounen vu Léierinnen, déi eben och am Projet mat dra sinn, déi wollte kucke kommen, wéi et zu Schëffleng leeft. An déi hu genau dat do am Fong ëmmer als Réckmeldung ginn, à la, jo, wow, wat wat se vill schwätzen a wéi gutt se scho schwätzen an och d'Konstruktioun einfach vun de vun hire Sätz, déi schonn ebe richteg developpéiert ass. A voilà, ech denke mer einfach, dass dat eben ass, well se déi Sprooch net nëmme bei eis héieren. A si verstinn och mëttlerweil scho ganz, ganz gutt, obwuel eigentlech nëmmen zwee wierklech Francophonen an der Klass sinn. Dat anert si ganz vill lusophon Kanner, et ass eng arabesch Schülerin. Also et sinn net nëmme Francophonen, déi just doheem och dann déi Sprooch schwätzen. An ech mengen, dat rassuréiert awer Och fir dat nächst Joer, dass dat doten definitiv deen dee richtege Wee ass. Si fäerten och net ze schwätzen. Dat war virdrun manner de Fall. Ech hunn oft d'Erfahrung gemaach, datt wa se gemierkt hunn, Hm, Däitsch, schwéier, ech weess de Vocabulaire net, ech kréie mäi Saz net richteg gebaut, dass se dann éischter sech zréckgezunn hunn, deenen aneren e bëssen esou et iwwerlooss hu fir ze schwätzen, wou se wossten, voilà, deen doten, dee ka scho e bësse besser Däitsch schwätzen. An hei ass dat awer eigentlech vill, vill manner de Fall. Also si, si drécke sech gären aus. Mir mussen ëmmer moies d'Diskussiounen nach méi laang féieren am Fong, wéi ech se virgesinn hunn, well si einfach wëlle schwätzen. An dat ass eng richteg schéin Erfarung, mengen ech, fir jiddwereen. Mer hunn natierlech verschidde Kanner och mat Léierschwieregkeeten. Ech mengen, dat soll een och net verstoppen. Mee déi sinn awer hei net un d'Sprooch gebonnen. Dat heescht, Dir géingt soen, datt et definitiv d'Method ass, déi hir Friichten dréit? Ech mengen, datt et haaptsächlech, also sécher d'Method, awer och einfach d'Sprooch. Et ass net, ech komme moies an d'Schoul, ech héieren dat Däitscht, ech gi mëttes aus der Schoul eraus, ech héieren dat guer net méi bis deen anere Moien, respektiv ech ginn an d'Vakanz an ech héieren dat guer net méi. Ech ginn zwee Méint an d'Summervakanz an ech héiere kee Wuert Däitsch an ech kommen am September erëm. Mee et ass einfach eppes, wat se am Alldag begéinen. An ech mengen, datt dat e groussen Ënnerscheed mécht. Da mierken se och vläicht d'Noutwennegkeet och vun der Sprooch an deen Ament. Genau, absolut. Jo, jo. Ech profitéieren dovunner, nach eng Fro eranzehuelen, déi gestallt ginn ass. Wisou net amplaz dat doten ze maachen, wisou gëtt net massiv dru geschafft, datt d'Lëtzebuergeschkenntnisser verbessert ginn an de Crèchen, am Précoce, am C1, fir datt eben d'Alphabetiséierung op Däitsch besser klappt? Eng interessant Fro. Wie wëll vläicht ufänken do drop ze äntwerten? Marc Schmit? Also eng ganz interessant Fro dat dote, gell? Dat wier eng Alternativ natierlech. Mee dat, déi Alternativ do, dat ass jo am Fong och d'Zil gewiescht. Ech mengen, de Précoce ass agefouert gi mat deem Zil, dass d'Kanner gutt Lëtzebuergesch léieren. An de Crèchen ass et jo obligatoresch, dass och Personal do ass, wat Lëtzebuergesch mat de Kanner schwätzt an esou weider an esou fort. Natierlech, also Gutt Lëtzebuergesch léieren an deem an engem fréien Alter erliichtert dann d'Alphabetiséierung op op Däitsch an da si mer alleguerten um Wee vum Däitschen. Wier eng Méiglechkeet natierlech. Eis Gesellschaft ass awer net méi esou opgestallt, géif ech emol soen. Déi franséisch Sprooch ass esou esou present an esou dominant an eiser Gesellschaft, dass mer eigentlech, wéi elo oft gesot ginn ass, net derlaanscht kommen, fir och der franséischer Sprooch als Bildungssprooch méi e grousse Poids ze ginn, a Richtung Alphabetiséierungssprooch ze goen. Jo. Ech wéilt et ergänzen, Nieft Franséisch kënnt jo nach ganz vill aneres, ganz vill aner Sprooche komme jo do derbäi, déi, mat deenen dann d'Kanner hei am Land an der Realitéit oder an der alldeeglecher Realitéit konfrontéiert sinn, well hir Hierkunftslänner dach ganz ënnerschiddlech sinn, soudass do esou eng, esou eng Vielfalt ass, dass et ganz schwéier ass am, am klengen Alter do eng, eng Homogenitéit dran ze kréien. Ech wéilt deen aneren Deel vu menger Äntwert awer op d'Schoul beschränken, well an der Fro liesen ech eraus, wéi wann am C1 kee Lëtzebuergesch géing gemaach ginn, also am Cycle 1, Précoce an Spillschoul, fir et esou ze nennen. An, bon, do ass d'Lëtzebuergesch déi eenzeg Sprooch an deem Sënn, déi permanent geschwat gëtt. Do gi wuel Initiatioune gemaach mat, loosse mer mol soen, engem Lidd an där Sprooch, engem Lidd an enger anerer Sprooch oder, oder engem Reim an dëser Sprooch, engem Reim an enger anerer Sprooch oder mat eng Geschicht oder dëst. Dat, dat d'Kanner einfach och déi Vielfalt vun de Sprooche kenneléieren. Mee d'Lëtzebuergesch ass awer do nach ëmmer, nach ëmmer d'Basis. Natierlech brauch een awer och e gewëssene Stack u Kanner, déi dann eng Sprooch do matbréngen, fir datt mer do méi séier kënne weiderkommen. An deem Kontext gëtt dann och déi heite Fro gestallt, déi ass och echt, Wisou gëtt Franséisch als Alphabetiséierungssprooch gewielt? Well do d'Phonem an d'Graphem-Entspriechung vill méi komplex ass wéi am Däitschen. Jo, sou kann een et och gesinn. Jo, dat ass richteg. Also wann een, also eng Sprooch ass ëmsou méi liicht ze léieren, lautsproochlech an och schrëftsproochlech, wat d'Logik an der Sprooch ass, wat et Reegele ginn, wat et manner Ausname ginn, wat et besser ass fir d'Léier vun enger Sprooch. Dat heescht, wann ee méi no un en Eent zu Eent kënnt an der alphabetescher Phas, an dorëms geet et jo elo hei, wat méi Logik dran ass, ne, dat heescht, et weess ee genau, wann ech dee Laut do héieren, da schreiwen ech deen dote Buschtaf, dat mécht et einfach. Wat méi Ausname sinn, wou dat net de Fall ass, wat méi schwéier ass. Am Franséische kënnt een, wann een d'Logik voll duerchzitt bis zum Schluss, bis an déi morphologesch Phas eran, op e Prozentsaz vun ongeféier 70, also 70 Prozent, wou ee seet, 70 Prozent vun de Wierder schreiwen ech korrekt, wann ech déi ganz Logik mat erabréngen, also meng Reegele kennen an esou weider an esou fort, do wou et Sënn mécht. Am Däitsche si mer ongeféier bei 90 Prozent. Dat ass schonn eng Differenz, okay, awer déi soll net, wéi ech gesot hat, als Schlussfolgerung da bréngen, An duerfir net op Franséisch alphabetiséieren. D'Schwieregkeete vun de Sprooche sinn ëmmer vergläichbar. Et kann een net soen, déi eng Sprooch ass méi komplex, ass méi schwéier ze léiere wéi déi aner. Dat ass net richteg. Also wann ee Linguiste freet, déi sech do ageschafft hunn, d'Komplexitéit ass tëschent de Sproochen ëmmer vergläichbar. Dat heescht, wann an enger gewëssener Phas e bësse méi einfach ass, gëtt et duerno méi schwéier an och ëmgedréint. Och eng Kreolsprooch zum Beispill, wou ee mengt, dat wier esou eng einfach Sprooch, ass vun der Komplexitéit hier grad esou schwéier wéi eng englesch Sprooch, eng däitsch Sprooch oder eng franséisch Sprooch. An erëm déi Fro, ëmmer erëm, jo, wann dann elo Franséisch ugebuede gëtt, da musse mer jo awer Englesch ubidden an vläicht nach all aner potenziell Mammesproochen. Jo, Englesch, dat ass zwar en interessanten Aspekt, hein, Marc Schmit, Dir hutt vun enger Gesellschaft geschwat, déi esou opgestallt ass, ebe wéi eis et ass, fir dat Franséischt ze verdeedegen, liewe mer dann net an enger Welt, wou dat Englescht och ëmmer méi opkënnt? Also dat ass mir op jidde Fall ëmmer méi bewosst, gell. Also wann een duerch d'Groussgaass geet oder egal wou an vergläichen dat mat virun 10 Joer, déi englesch Sprooch ass ëmmer méi present, et gëtt ëmmer méi Englesch geschwat. Also sécher entwéckelt sech d'Gesellschaft weider a sécher muss een ëmmer erëm nei Iwwerleeunge maachen an nei, och vläicht nei Schlussfolgerungen zéien. D'Situatioun am Moment ass wierklech esou, datt mer awer eng franséisch Sprooch hunn, déi immens dominant ass, niewent der Lëtzebuerger Sprooch natierlech, an déi englesch Sprooch, déi ëmmer méi opkënnt. Dat ass schonn eng gutt Iwwerleeung a vläicht muss een an 10, 20, 30 Joer, ech weess et net, et kann och an eng aner Richtung goen, gell, dann iwwerleeën, ob net déi englesch Sprooch nach méi e grousse Stellewäert an eisem Bildungssystem muss hunn. Natierlech, mir hunn där Sprooche vill. Also ech kommen aus der Logopädie, ech hunn dee Studium gemaach, ech weess, wat et heescht, fir e Kand all déi Sproochen ze assimiléieren, zemools wann déi intern Viraussetzungen net esou gutt sinn. muss ee schonn ëmmer awer och trotzdem oppassen, wat ee mat de Kanner mécht a wat een ubitt. Also et si vill Kanner, déi doheem eng oder zwou Sprooche schwätze schonn, déi oft net dann d'Bildungssprooche sinn, déi se dann en plus nach musse léieren. E Kand mat gudde Viraussetzunge kritt dat nach ëmmer hin, awer net all eis Kanner. An däers muss mer eis ëmmer bewosst sinn an och déi Kanner am A behalen. An et gëtt jo och am Sënn vun all de Kanner deemno geschafft. Voilà, genau, jo. Philippe Cloos, ech kommen eng Kéier op Iech zréck. Wat sinn dann elo Är Gedanken iwwert d'Zukunft vum Projet Zesumme wuessen? Wiisst e weider? Jo, well d'Kanner gi jo och méi grouss a si gi weider an d'Schoul. Dat heescht, eis Gedanken dréinen am Moment ganz intensiv drun. wéi mer den de Cycle 3 gestalten, vun deene Kanner, déi am Ament beim Sarah Scholtes an der Klass sinn, lo an en Cycle 2 zwee kommen an dann dat Joer nach hannendrun an en 3 eent. Dat heescht, mir hunn do scho virun enger Zäitchen ugefaangen, soudass mer annerhalleft Joer Zäit hu fir do de Cycle 3 esou opzestellen, mat deem, voilà, wéi gi mer vir, mat wat fir engem Material schaffe mer, Saachen, déi mer wëllen ausprobéieren, déi mer elo scho kënnen ausprobéieren, fir ze kucken, ass dat eppes, wat mer eis kënne virstellen an esou weider, fir da prett ze sinn, wann, wann déi Kanner an de Cycle 3 kommen, se do ofzehuelen, wou se da stinn. Hutt Der Demandë vu Säiten den Elteren, déi deen dann eben och froen, dass hir Kanner och op Franséisch alphabetiséiert ginn? Jo, also do huet e ganz interessante Prozess stattfonnt, deen ech am Kader vun deem Projet hei, oder wou ech eng Diskussioun am Kader vun deem Projet hei ganz interessant fannen. Dat ass einfach d'Definitioun vun Alphabetiséierung. Mir haten am Ufank effektiv eng eng Rei Demanden vun vun Elteren, déi gesot hunn, Majo, wann dat esou ass, dann hätt ech och gär, dass mäi Kand op Franséisch alphabetiséiert gëtt, well Franséisch ass esou dominant hei, dann huet et et herno méi einfach, och wann et an de Lycée kënnt. An dat huet et erméiglecht, dass ee mol driwwer schwätzt, Wat ass Alphabetiséierung? Do si mer jo just bei, virdru war et e bëssen duergeluecht ginn, eng Technik vu Liesen a Schreiwen léieren. An dofir muss ech eng eng Rei Viraussetzunge matbréngen, dass dat esou einfach wéi méiglech geschitt. Wann ech also net à la base iergendeppes mat Franséisch ze dinn hat, dann ass et och ganz schwéier, doranner alphabetiséiert ze ginn, wat och vläicht eng Äntwert op eng Fro ass, déi Der virdru gestallt hat, Firwat maache mer dat net op Englesch? Jo, Englesch ass massiv present doruechter, mee awer net onbedéngt an den, an den, doheem bei de Leit esou grouss verbreet iwwer flächendeckend am Land wéi, voilà, wéi, wéi d'Franséisch, wou dach awer méi Ëmgangssprooch dann hei ass. An dat ass, dat war eng ganz interessant Diskussioun. Déi ass dëst Joer manner gewiescht, dass, dass déi Demande koum, einfach fir do ze mengen, do géif ech dem Kand eppes Guddes doen, obwuel et näischt ass. Dat anert, jo, also wéi gesot, also d'Regioun Suessem huet jo net just d'Gemeng Schëffleng, mee do sinn och nach 4 aner Gemengen dran an d'Demande kënnt, kënnt dach, jo, oft, Wéini kënne mir dann oder wéini kënnen eis Kanner dann? An ech hätt awer gären dass. An voilà, do kënne mer net dann eist Kand awer dohinner schécken. Jo, wat zu dësem Zäitpunkt esou net méiglech ass. Jo, bis elo ass et jo esou an de Schoulen hei zu Lëtzebuerg, datt op Däitsch alphabetiséiert ginn ass. Et huet ee missten elo op ministeriellem Niveau kucken, wéi een dës nei Méiglechkeet kéint integréieren an de Plan d'études. Do hu mer dann och mat der Francine Van Olst geschwat, d'Chef vun der Direction générale vum Enseignement fondamental. Fir d'éischt ass et esou, datt d'Langue véhiculaire vun deenen eenzelnen Domaines de développement et d'apprentissage iwwert de Règlement grand-ducal vum Plan d'études definéiert sinn. Dat heescht och, datt mer am Virfeld vun dem Start vum Pilotprojet de Règlement grand-ducal fir déi 4 Pilotschoulen ugepasst hunn, fir datt och do kloer ass, datt d'Alphabetiséierung souwuel op Däitsch wéi och op Franséisch ka stattfannen. Dann huet de Script am Joer 2021 e Prozess lancéiert, fir mat allen Acteure ronderëm an an der Schoul iwwer d'Ausriichtung vun engem neie Plan d'études ze diskutéieren. An am Uschloss vun dëse Consultatiounsmomenter soll deen neie Plan d'études dann entstoen a geschriwwe ginn. An et ass evident, datt, wann Der sot, d'Resultater vum Pilotprojet gutt sinn, datt deen neie Plan d'études deem wäert Rechnung droen. Mir hunn dëse Pilotprojet lancéiert an am Kader vum leschte Joer vum Cycle I den Elteren de Choix tëschent der franséischer Alphabetiséierung oder enger Alphabetiséierung op Däitsch gelooss an si an dësem Choix beroden. D'Uni Lëtzebuerg begleet dëse Pilotprojet ganz enk a mir rechnen, datt mir spéitstens fir d'Schouljoer 26, 27 fiabel Resultater hunn, fir mat den Elteren och hei am Cycle I iwwer béid Optiounen ze schwätzen an dann am Schouljoer drop den Elteren eng Alphabetiséierung op Franséisch oder op Däitsch um nationale Plang als Alternativ kënnen unzbidden. Et ass awer schonn atypesch, hein, zu Lëtzebuerg, datt mer dee System hunn. Gëtt et vläicht nach an der Schwäiz? Ech mengen net. Oder mol net. Schwäiz ass méi regional eben Ënnerscheeder. Net wéi bei eis déi ganz Vermëschung vun de Sproochen op enger Plaz, mee bei hinnen ass et scho méi getrennt, gell, den däitschsproochege Raum, de franséischsproochege Raum, den italieeneschsproochege Raum. Dat heescht, ass awer schonn aneschters wéi bei eis. Mécht dat d'Saach méi einfach oder méi schwéier, datt mer an där atypescher Situatioun sinn hei zu Lëtzebuerg? Fir mech esouwuel wéi och, gell. Also déi Vielfalt u Sproochen ass super flott, gell. Ech sinn absolute Fan vu Méisproochegkeet. Awer et muss gutt gemeet ginn an et sinn eben och Kanner derbäi, déi déi vill Sproochen net gutt hikréien. Dat muss een och bedenken. Also dat hei ass fir mech e Projet, deen an déi richteg Richtung geet, ee vu villen déi lescht Joren, muss ech ganz kloer soen, och vun, wann ech un eis Schüler denken. Et feelt vläicht nach e Schratt hannendrun, wann ech dat däerf soen, dass een et. kréie misst, fir och Schüler, déi net grad esou gutt Viraussetzungen ze hunn, Richtung enger Réduction des langues ze kréien, dass een net muss de ganze Schoulsystem duerchlafe mat där Vielfalt u Sproochen, déi et am Moment sinn. Dat ass déi richteg Richtung, ganz kloer, mee dee leschte Schratt do, dee feelt mer nach. An dat ass en Impuls vun Iech, also dat ass elo näischt Offizielles. Ech stinn awer net elo eleng do, dat weess ech ganz genau. Dat ass oft d'Diskussioun bei eis an der Logopädie an net just an der Logopädie. Dat heescht, dat ass, also déi vill Sproochen ass super fir eist Land, awer kann awer och eng Hürd sinn fir verschidde Schüler op jidden Fall. Dat mierkt Dir jo och am Alldag, dass dat eng Hürd ass, Philippe Cloos. Jo. Jo, also mir mussen, mir mussen déi Chance, déi mer, déi mer hunn, u sech notzen, fir all déi, déi se dann och kënnen notzen, an deenen aneren, déi se awer vläicht net esou an deem Mooss kënnen notzen, net onbedéngt alles verbauen, fir dann, fir dat e bëssen als Bild ze molen, wat d'Sproochesituatioun hei am Land ugeet. Dat, jo, dat gëtt en Défi. Jiddefalls, pardon. Dat zertifiéieren, wat d'Schüler eben hikréien Richtung Ofschloss, an net dat sanctionéieren, wat se net hikréien, am sproochleche Beräich elo just, gell. Dat heescht, wann ech et fäerdeg bréngen, en Ofschloss ze kréien an enger staarker Sprooch, an enger Bildungssprooch, dat zertifiéieren, dat verbaut engem dann net alles. Et ginn awer ganz vill Méiglechkeeten och an deem Fall. Dat heescht, dass een als klengt Kand, wat op d'Welt kënnt, mat deene Viraussetzungen, wat et huet, dee Parcours erméiglecht, mat deene Viraussetzungen, fir do deem, zu deem Ofschloss ze kommen, deen et am Fong misst packen, wann d'Sproochen eben net eng Hürd duerstellen. Dat ass ëmmer esou e bëssen dat, déi, déi Illusioun oder déi Utopie, déi ech elo a mengem Kapp hunn, gell. Dat wär natierlech super, wa mer dat géifen hikréien. Ja. An dofir ass dee Projet jo am Gaang zesumme wuessen, fir emol do bis dohinner lues crescendo, wollt ech elo soen, ze kommen. Also bis d'Schouljoer 2026, 27 bleift de Projet an der Pilotphas. Dat si jo dann nach 3 Schouljoren. Ass dat laang? Geet dat duer? Philippe Cloos. Jo, also dat gëtt schonn awer en e gutt Bild, wann een, wann een déi Kanner iwwer déi dote Joren esou suivéiert. Dann muss ee awer och soen, dass hei gi jo keng Experimenter gemaach. Dat ass jo, ech mengen, mir, mat deene Kanner gëtt Schoul gehalen, si ginn enseignéiert an dat mat Material, wat sech, wat, wat erprouft ass. Also do gëtt jo elo näischt Neies erfonnt an deem Sënn an dat schaaft och eng grouss Sécherheet am Alldag vum Schoulhalen. Ausserdeem sinn d'Enseignanten, déi dat maachen, déi hunn jo och hiren Job an deem Sënn geléiert. An trotz der Ëmstellung ass et nach ëmmer den Job vum Didaktiséiere vu Léierstoff, deen de Kanner da ka presentéiert ginn an mat deem se da weiderkommen. Voilà. An duerfir mengen ech schonn, dass dat, dass dat duergeet, fir no där Zäit kënnen ze soen, Dat doten ass eng, dat ass eng Pist, déi mer musse bäibehalen. Do stellen ech déi nämmlecht Fro awer och nach un d'Lynn Logodny. Jo, genau. Also ech schléisse mech do dem, dem Här Cloos un. Ech denken, datt mer wäerten no deene Joren eng uerdentlech Evaluatioun hunn, well mer grad amgaange sinn, dat wierklech intensiv opzebauen an datt een do wierklech ka Konklusiounen zéien. Déi Schüler, innen, déi jo do matmaachen oder déi, déi elo déi, déi Schoul oder an déi Schoul ginn, dat si jo dann och ganz wichteg Témoinen herno, nee? Jo, absolut. Also ech huele si jo elo mat an an d'zweet Joer an dann, voilà, sinn ech ganz gespaant, wou mer herno un no deem zweete Joer eebe stinn. Mee jo, ganz kloer, dat sinn Témoinen. Ech mengen, jo. Et sinn déi éischt, déi et gemat hunn. An an 3 Joer wär et dann interessant, deemno eng Kéier mat hinnen alleguerten ze schwätzen an déi 3 Joer mol Revue passéieren ze loossen. Op alle Fall ganz, ganz spannenden a flotte Projet, Zesumme wuessen, Alphabetiséierung op Franséisch. Dat bréngt eis dann och bei 3 Minutte bis hallwer 4. Jo, mir hunn héieren, dat ass wéi gesot e spannend Thema, bleift nach ëmmer e Sujet zu Lëtzebuerg. D'Diskussioun doriwwer ass nach laang net eriwwer. Jo, well Lëtzebuerg ass eben, wéi mer gesot hunn, eng divers Gesellschaft an entwéckelt sech ëmmer nach weider esou. Wéi gesot, Merci Iech 4, Philippe Cloos, Lynn Lagodny, Marc Schmit an Sarah Scholtes fir Är Participatioun um Webinar haut de Mëtteg um Radio 100,7. Dir fannt dës Emissioun an den nächsten Deeg um Site vum Radio 100,7. Ech wënschen Iech dann e schéine Summer. Alle 4, et ass jo elo Vakanz fir iech an dann Nach e bëssen. Dir hutt warscheinlech nach e bëssen Pabeiersaarbecht ze maachen an dëser Zäit. Op alle Fall awer trotzdem nach e schéine Summer an et ass elo Zäit fir mech d'Antenn un de Pit Walté ze ginn, deen iech dann bis an de Feierowend féiert. Merci fir är Ecoute an e schéinen Owend. An dann ass et u mir elo hei iech bis an de Feierowend.